Tura ad d-uɣaleɣ arma d les commentaires-nni. Ma llan watmaten akked yessetmatin inselmen ara d-yalin ad meslayen, aberkan ɣef ucebḥan, ad igerrez ayen din, ayen din. Iṣaḥ-iken-id wawal, ulac wa ak-d-igezmen awal, ulac wa ak-id-ireggmen, ulac wa ad ak-d-isxeṣren, ulac wa ak-id-iqabḥen, ulac wa ad ak-d-ikksen fell-ak sser. Ma yella d ineslem nniḍen, ali-d, tzemreḍ ad d-taliḍ, neɣ tineslemt taqbaylit, ali-d, ger-d asteqsi. Nekni ad d-nerr tiririt, ad teẓreḍ ansi ad d-nerr tiririt. Ma yella ttaken-awen tagnit yecban tagi i ccix n lǧameɛ, ma yella wasmi d awen-yefka tagnit am tagi, ccix n lǧameɛ, Buyziri, Arezqi, ad awen-yini ay inselmen, gret-d isteqsiyen, ad awen-d-nerr tiririt ansi? Syak. D nekni kan, d nekni s wigad ur nettamen ara s cci n ccerq lawsex. Ay yettmeslayen, i d awen-d-iqqaren ayagi, i d awen-yefkan ayagi, i d-izuzuren ayagi yid-wen. Ma yella d lecyax n lǧameɛ, neɣ wigad-agi akk awen-ifettun, neɣ wigad-agi akk yettṛebbin akk iẓẓan n wenyir, ay inselmen akked tnselmin tiqbayliyin, ur d awen-ttmeslayen ara, ur ɣrin ara, ur ẓrin ara, am kunwi, kif kif. Walit ar nekni, walit ar Saferciḍ, walit s Agaway, walit ar Tanina, walit ar Maziɣ, walit ar Mizin, walit ar Jacques Le Fou, walit ar Mihub, walit ar Ǧilu, walit ar Muḥemmed Ṣaleḥ, win tebɣam, tin tebɣam. Ad awen-neqqar atan wacu yellan, aberkan ɣef ucebḥan, ayen akken i d awen-d-qqaren ara lecyax n lǧameɛ, ayen akken i d awen-teffren wat yiẓẓan n wenyir. Nekni aql-aɣ dagi d atmaten, ad awen-d-neqqar, yaw ad teẓrem acu yellan. Acu yellan? Mačči acu yellan, mačči les idées reçues, tiktiwin i d ak-d-ssawḍen wat yiẓẓan n wenyir s aqerru-k. Ala, acu yellan di tektabin? Acu yellan di aṣaḥu kitab baɛda kitab Allah? Yerna ur teqqim ara di aṣaḥu kitab baɛda kitab Allah, imi aseggas-inna i d-nezwir ssiɛqa. Wali kan acḥal yewweḍ, wali. Wali kan acḥal yewweḍ. Wagi umi qqaren un pavé. Atan kitabullah, ata gar ifassen-iw kitabullah, yella uqbayli ineslem, tella tneslemt taqbaylit i s-izemren i wawal n Allah. Ma yella win i d as-izemren, ma yella win ur nessetḥa ara yis, atan tettunefk-ak tegnit, mmeslay, ini-d, beggen-d. Ma yella ur nessin ara, ma yella ur neɣri ara, ur d aɣ-ttaǧǧat ara d lǧuhala, nekni d atmaten-nwen, ur ttaket ara afus deg-neɣ, ad neqqim si les ignorants. Imi ɣer-wen i tella tmusni, zuzret-tt-id. Ma yella atta daxel-agi tmusni, nekni qqnet wallen-nneɣ fell-as, ur tt-nwala ara. Mlet-aɣ-d. Meslayet, init-d. Qqaren-as seg wawal i d-tifrir tafat. Seg wawal i d-tifrir tafat. Acu tebɣiḍ? Wali kan s imeslayen n teqbaylit. Wali imeslayen n teqbaylit. Seg wawal i d-tifrir tafat. Iyyaw. D ayagi i nessutur deg-wen. Ur nebɣi, ur nesɛi lebɣeḍ deg wulawen-nneɣ. Ur ččuren wulawen-nneɣ d teɣzizat, neɣ nesɛa karuh, neɣ yella win nugi. Ala. D awal i d aɣ-d-iṣaḥen, tettunefka s les moyens-agi akk yellan, la technologie, tessaweḍ, tefka-yas i umdan ad imeslay akken i d as-yehwa, nekni aql-aɣ ad nettmeslay akken i d aɣ-yehwa. Tura win iferḥen, igerrez, win yebɣan ad yissin, win yebɣan ad yemmeslay, iṣaḥ-it-id wawal, igerrez, ma yella d win umi ur yeɛǧib ara, amek i s-yenna Zeddak Lmulud di la vidéo, yenna-yas tura s uḍad-ik kan. Yenna-yas ma ur k-ɛǧibeɣ ara, xdem kan akka s uḍad-ik, c'est bon. Yenna-yas ur teqqim ara tin akken ad tzehḍeḍ tawwurt fell-i, neɣ ad terfuḍ, akka kan, s uḍad-ik. Ma yella llan yinselmen akked tsenselmin dagi gar-aneɣ, ansuf yes-wen, azul kenwi, kennemti, le chiffre 7, aru-d 7, ad k-id-ssaliɣ. Ma tessneḍ, ma teɣriḍ, teẓriḍ, igerrez, mmeslay. Ma yella ur teẓriḍ ara, ur teɣriḍ ara, d asteqsi i tesɛiḍ, ali-d, ger-it-id, mačči d Buyziri, nekni mačči d Buyziri, mačči d Arezqi. Nekni d Iqbayliyen kan, tiririt syagi. Atan wawal ɣer-wen, ay atma, d Aferciḍ neɣ d Maziɣ, win yestufan deg-wen ad d-yini. Ad d-rnuɣ cwiṭ ḥaga, wa akka ad d-stufaɣ cwiṭ kan akkagi, ad d-rnuɣ cwiṭ. Donc, Lmubacir Bilǧani-agi d-thedreḍ akkagi tura, Ɛumer ben Lxeṭṭab-agi, parce que xaṭer-agi d-yuɣ tameṭṭut-agi, nekk ceggeɛ akkagi, neɣ zwaǧ Umm Kalthum, yelli-s n Ɛli ben Abi Ṭalib, yuɣ-itt, yesɛa-d ɣur-s aqcic d teqcict, yesɛa-d Zayd ibn Ɛumer ben Lxeṭṭab, yesɛa-d Ruqayya ibnatu Umm Kalthum, ibnatu Ɛumer ben Lxeṭṭab. Donc, taqcict-nni finalement yuɣ-itt, ini mu kecmer akkenni. Iṣubb-as lmural-nni-s, truḥ-d ar baba-s, même tlumm-it, taqcict n 5 ans, din Ṛebb tettlummu lmubacirin bil ǧenna, ṣṣuḥaba. Tenna-s ceggɛeḍ ar wergaz d abwayu. Tenna-s seg uḍar icemmeṛ-iyi. D taqcict de 5 ans. Parce que tamsalt-agi, akken i qqaren akkenni, tesɛa lmuhim, athar ǧadal wasiɛen, ama deg ssunna, ama deg cciɛa. Bref, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, deg yiwen n lkitab, iga wa, ad d-iniɣ, ad ǧǧeɣ awal. Donc, yella Ibn Ḥazm deg Lmuḥalla, lǧuz lawel, ṣṣefḥa 270, anda i d-yenna Ɛumar ben Lxeṭṭab, ini-k tɛedda-d yiwet tmeṭṭut zdat-i, جارية فأعجبتني فوقعت عليها. Tɛedda-d lǧariya zdat-s, teɛǧeb-as, yeɣli fell-as. Ur yesɛi aucun problème. U yerna Ɛumar ben Lxeṭṭab imir-nni yella ṣaim. Yella ṣaim, ur neẓri wa ma d Remḍan neɣ mačči d Remḍan, c'est-à-dire akken ur nettezgid ara ayen ur d-nnin ara. Nekkni نتوقف أينما توقف الدليل. Parce que xaṭer nekkni, نحن أمة الدليل, akken twalam. Ma ur nesɛi wa ddalil, ur nezmir ara ad d-neskiddeb, neɣ ad d-nernu, neɣ ad nessenqes. Donc, ini-k فعظم على القوم, ini-k donc annect-agi, mi tɛedda-d lǧariya-agi, yewwi-tt yexma s tuzuft. Ulac akk lleɛb akk. D imcac. Aya, ini-k, lqawm n yimar-nni ur sen-iɛǧib ara cwiya lḥal. Ini-k ruḥeɣ ɣer Ɛli ben Abi Ṭalib, ini-k nniɣ-as, ccɣel-agi-na ixdem akka-agi-na, ini-s tɛedda-d lǧariya, teɛǧeb-iyi-d, ini-s xedmeɣ-as tuzuft. Amek i s-d-yenna Ɛli ben Abi Ṭalib, lmubacirin bil ǧenna-agi-na, mu teqqarem akka-agi-na, ad kecmen ar lǧennet, a sidi, خير خلق الله، خير العصور، خير الأمم، et cetera. Yenna-yas, فقد جئت حلالا. Ini-as ayen i txedmeḍ akka-agi-na, ini-as txedmeḍ leḥlal. Ini-as وما كان, amek i d-yenna? Ini-as ويوم ما كان يوم آخر. Ini-as donc, mi txedmeḍ akka-agi tuzuft di teqcict-agi, ini-as kečč tuẓameḍ, ad tremplaciḍ s yiwet la journée nniḍen. Ini-as Ɛumar ben Lxeṭṭab, أنت خيرهم فتوى. أنت خيرهم فتوى. Ini-as keččini, oui, ini-as keččini ad tessneḍ ad teftuḍ mliḥ mliḥ. Ha-ten-i aytma, igad i tettabaɛem. Ha-ten-i les voyous i tettabaɛem. Ad teẓrem kan. Atan iga wawal ɣur-wen. Tanemmirt, Aksayel. Ad s-nefk awal i tarwa n Yugurten, ak-iqqaren akka i d ineslem. Azul, a tarwa n Yugurten. Iga awal, ar uliɣ-d kra ad poser la question i yimselmen anda ma llan. I yimselmen, wacu lḥaǧa i ken-d-irnan lislam d zzyada? Inim-aɣ-tt-id. Lḥaǧa ur tt-nesɛi ara nekkni s Leqbayel, rna-yaɣ-tt-id lislam. Ma yella ḥedd izemren ad yi-d-yini lḥaǧa i d-irnan lislam d zzyada, d lḥaǧa lɛali deg tudert-iw, autant que d aqbayli i lliɣ, ad yi-tt-id-yini. Awal-iw ɣer da. Tanemmirt, a tarwa n Yugurten. Tanemmirt. Deg wayen yelhan. Deg wayen yelhan. Acka i d aɣ-d-yerna, acka i d aɣ-d-tewwi tineslemt n wayen yelhan. Axaṭer nekkni nella di lexṣaṣ, armi d asmi d-tewweḍ tineslemt i d aɣ-d-tewwi ayen yelhan. Ifri, Ifri, tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, acu atnan yemdanen d inagan ɣef wayen ay d-itteffɣen seg imi-k. Tura ma yella teẓriḍ iman-ik ad tmeslayeḍ, yerna newwi-d awal ɣef wacu akken i d-newwi awal, rju kan. Ass-agi wwiɣ-d awal ɣef wacu? Surfet-iyi kan dqiqa. Aferciḍ, ma yella kra d-temmektaḍ, atan ɣur-k wawal. F Lisra u Lmiɛraǧ i d-thedreḍ, a Gawa? Exactement. Atan, wakken kan. Tenna-d seg-in, axaṭer nekk atan. F Lburaq. Ɣef wayagi ad nettmeslay, tamacahut tessnem-tt akkelli. Les détails-nni akkelli i d-yettwabedren, belli ay yettṣubbu, ay yettali, ziɣ mačči siwa Allah i yeẓran, d Musa i yeẓran acu i ilaqen, mačči yiwet tikkelt, mačči sin, mačči tlata iberdan, imi yal tikkelt ad yali ad as-d-ikkes 10, 50, la 50, sin ikkes-as-d, yuli yiwet tikkelt, iṣubb-as-id ar 40, syin daɣen yuɣal tikkelt tis snat, iṣubb-as-id ar 30, daɣen yuɣal tikkelt tis tlata, iṣubb-as-id ar 20, yuɣal i tikkelt tis rebɛa, iṣubb-as-id ar 10, yuɣal i tikkelt tis xemsa, iṣubb-as-id ar xemsa. Xemsa iberdan i yuli, ṣubb ali, ṣubb ali. Acimi? Axaṭer d Musa i yeẓran ayen i iwulmen, mačči d Allah. Akka ay atma i yura s uberkan ɣef ucebḥan neɣ akken nniḍen. Yerna tettwabder tmacahut, ad ken-id-smektiɣ s asmi akken meẓẓi, asmi akken mecṭuḥ, icerreg-as Ǧebril taɛebbuḍt-is teẓram. Acu mačči d Ǧebril i d-yettwabedren, d sin yergazen i d-iɛeddan lsan acebḥan, s iqendyar icebḥanen, cerrgen-as taɛebbuḍt-is, kksen-as-d ayen n dir seg wul-is. Syin akkin, asmi akka daɣen, asmi akka iɛerrej akkagi à la verticale, daɣen yettwabder-d i tikkelt tis snat, daɣen icerreg-as taɛebbuḍt-is Ǧibril, dagi tikkelt-agi yettwabder-d belli d Ǧibril i s-icerrgen taɛebbuḍt-is, daɣen yekkes-as-d kra daɣen si tɛebbuḍt-is. Sin iberdan. Wissen acu tennam di deux opérations, a ssiɛqa, asmi-s anesthésie générale. Il a subi, hein, il a subi. C'est pas évident de subir deux anesthésies générales akkagi di tudert-ik. Oui, Maziɣ. U yerna ini-k ḥuciya, wagi deg lḥadit aytma ṣaḥiḥ, ili yellan deg Lbuxari, mačči i yellan deg Muslim. Ini-k ḥuciya imanan wa ḥikma. Ittusemma mi t-irupira akkenni, irumplasi-yas ar daxel, ini-k imanan wa ḥikma. Ittusemma Rebbi yekkes-as-d ayen diri, irumplasi-yas tamment d wudi ar daxel. Tfehmeḍ-iyi-d? Acu fehmeɣ seg wayagi d-tenniḍ, a Maziɣ? Ini-k ḥuciya, ḥuciya, lḥadit ṣaḥiḥ, ayaw. Belli 11 sana beɛd lbiɛta mazal ayen n diri di Muḥemmed. Yella ayen diri, exactement. Akteṛ min 10 sana. I nekkni s yemdanen, amek, pourquoi on n'a pas suivi, effectivement, mais est-ce que d ṣṣeḥ ineqqes? Est-ce que ineqqes ṛṛasul-agi uqbel ad s-ixdem liman d lḥikma? Tfehmeḍ-iyi-d, ayaw? Acu ur d-yegli ara yis-neɣ? Acu ur d-yegli ara s Abi Lahab? Acimi d Ǧibril, asmi akken i d-iruḥ, yewwi Muḥemmed i wakken i ziɣ ad s-ixdem, il va lui faire subir une opération, ad as-d-ikkes ayen n diri, ad t-iɣrem s liman. Acimi ur yegli ara s Abu Lahab, a ssiɛqa, Rebbi tili ad yefru wugur, tili tettwargam ara tmeṭṭut-is? Amaziɣ, tɣelbeḍ le ministère des affaires externes, akka i yettṣuni le ministère des affaires étrangères. Ad iniɣ d le ministre di Marikan. Ur yi-d-qqar ara yefka-yak un poste important de Trump. Asmeḥ di leɛnaya-twen, ayaw. Ma tiliḍ le conseiller de Trump, bah oui, ça sonne, ça bip, ça tape à la porte, hein. Eh ben oui, bah, tiliḍ ɣer Trump, d axeddam ɣer Trump, bah oui, ad teqqimeḍ d isrid. Ad k-yeǧǧ Trump, ad teqqimeḍ d isrid n TikTok. Atan akken meskin, acu i la, ad tfehmeḍ kan belli ačewčew-agi, ad teččewčew, ad tewteḍ tewwura, ad tṣuni télétexte, ad tṣuni tilifun, ad tṣuni tilivizyu, ad tfehmeḍ kan belli d axeddam, yesɛa lgrad di Marikan. Wigad akk yebɣan akk ad xedmen akk les démarches administratives di Marikan, atan awen-iqqar ma Maziɣ, vous pouvez me contacter, ulac ugur, ad ken-ɛawneɣ akk. Aferciḍ, ma yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ur ttseḥsis akken ay gawa, ur ttseḥsis akken sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel, maɛlic. Ulac fell-as. Ad tsellem akk timucuha-agi, aniga ass-agi ineslem aqbayli, bac plus 5 i s-iqqar gma-tneɣ Agawa, yumen s tmacahut am tagi. Aniga Muḥemmed, iceggeɛ-as-d Rebbi lburak, neɣ lburaq, i yettemcabin s aɣyul, yenna-yak: "Wihi a dabba, ur tewwiḍ ara d aɛudiw, sennig weɣyul ur tewwiḍ ara d aɛudiw." Iruḥ si Lmadina waqila Agawa, ama d Bayt Lmaqdis, horizontal. Après, yewwi-t Jibril deg yigenni, vertical. C'est incroyable. Yerna à chaque fois ad yali, ad s-yini: "من هذا؟" Awal buɛit Muḥemmed Rasulullah, à chaque fois ad yesṭebṭeb, mi yesṭebṭeb, d uqra di ssama lula, yufa-d d Yeḥya waqil i d-yufa. Ana mačči d Yeḥya, d Adem waqil i d-yufa. من هذا يا جبريل؟ إنه محمد. Awal buɛit. Tout dépend, tout dépend d as-teɣreḍ. Ma di Lbuxari as-teɣreḍ, quatrième étage, الراوي نسي من يسكن في الطبقة الرابعة. Ma yella ɣer Muslim ad teɣreḍ, yal yiwen anda yezdeɣ daɣen, mačči akken i d-yenna Lbuxari. Exactement. Yerna Yeḥya akked Jésus, tellement Jésus c'est un gay, ixdem-asen yiwet n ssama i sen-ixdem i sin yid-sen. Yeǧǧa-ten akken ensemble. C'est incroyable. Axaṭer akken teẓram, Yeḥya, winat, Jésus, di ddin n tineslemt ur yezwiǧ ara. C'est pour ça i s-yerna Yeḥya, yerna-yas Yeḥya à côté. Après, ma ad tettaliḍ, ad tettaliḍ, ad tettaliḍ, lukan d lebɣi, d Sidna Nuḥ ad t-naf. Ad naf, par exemple, di ssama ssadisa, neɣ ssama, non, ulac akk Nuḥ-agi. Yerna d Nuḥ-agi i yeččuren la terre, i yepuplen la terre. Axaṭer le déluge, i d-yeḥyan, d Nuḥ i d-yeḥyan tudert di ddunit. Tanemmirt ay Agawa. D Yeḥya i d-yeḥyan tudert i ddunit-agi. Nezmer ad d-nini, c'est le deuxième Adam. Acu, ur s-yefki ara Rebbi, ur s-yefki ara Muḥemmed amkan, neɣ ur s-yefki ara Rebbi amkan di tineslemt. Après, taqsiṭ-agi, ad yettali ad yettṣubbu, c'est incroyable. Après, sini Musa, agdud ur yezmir ara i 50 tẓallitin, après, ad yettali ad yettṣubbu, ad s-d-yekkes 10, 10, almi d tis taneggarut, yekkes-as-d xemsa. Yenna-yas Ali, lukan yuli axir. Yenna-yas setḥaɣ ad uɣaleɣ. Amek, xemsa tikkal ad tettaliḍ tettṣubbuḍ, ur tessetḥaḍ ara ɣef yiman-ik, ad tessetḥaḍ. D timucuha à dormir debout. Ass-agi ad d-iruḥ bac plus 5, akken i tamacahut-agi existe, yerna ad yesdifundi fell-as deg lbureb, yerna ur k-id-iṣaḥ ara wawal zdat-s. C'est incroyable. Angal awal ɣik. Atan wawal ɣur-k ayagi. Yerna ay aferciḍ, ama ma yuli, ama mi d-iṣub, limer d lebɣi, ɣef akken yettwabder, d Brahim i izedɣen di septième étage. Mačči d Musa. Limer d lebɣi, ma akken i d-iṣub, ad aɣ-d-ḥkun tamacahut, acu s-yenna Brahim. D aderɣal, Brahim d aderɣal, ur t-iwala ara. Acu ad tfehmeḍ, acu ad tfehmeḍ kan, mi d-yuɣal ur t-iwala ara. Yerna wissen acu xeddmen d leqrun ayagi, seg wasmi i mmuten, acu xeddmen akk di ssamawat-agi-nsen? Sɛan tibḥirin dinna, sɛan ixxamen, sɛan, Ad twehmeḍ. C'est incroyable. Neɣ ad ttraǧun kan wagi, asmi ara yali, i wakken ad sen-iwet di tewwurt, yerna ad tfehmeḍ ziɣ llant tewwura. Sɛan tiwwura. I tewwura-agi sɛan dagi, ɣur-i yesṭebṭeb Ǧebril, i wakken ad sen-yini atan buɛita, yerna ad s-d-inin, من هذا؟ هل بعث؟ U wacu tiwwura? Isem-is winna, yella wi yettakren dinna neɣ amek? Aniɣ lbaruḍaj-agi akk dagi deg tewwura, dagi di ddunit kan. Neɣ ula deg yigenwan ziɣ llant tewwura. Ur ẓriɣ ara acimi winna-tagi, isem-is Musa-agi, igenni yella yesɛa tawwurt. Yugad yella wi s-d-ikeččmen s axxam, neɣ yella wi s-d-ikeččmen ar s igenni-agi, wagi yezdeɣ, neɣ iwacu tawwurt? Acu tella tewwurt? Yesṭebṭeb Ǧebril. Deb, deb, deb. من هذا؟ هذا محمد. هل بعث؟ Aniɣ yeẓẓul yis-sen snat rrekɛat ukessar-nni uqbel ad d-alin. Aniɣ a bac plus 7, akud kan ttmeslayeɣ, bac plus 8. Nekk ur fhimeɣ ara iga wa. Muḥemmed, ma truḥeḍ ɣer tineslemt, yebder-d akk lanbiya, ama d Musa, ama d Muyi, ama d Jésus, ama d Yeḥya, yebder-iten-id akk. La plupart akk yebder-iten-id. Yerra-yasen akk azal, acu, akken i sen-yerra azal, yekkes-asen azal, mačči yerra-yasen azal. Axaṭer yebder-iten-id, yebder-d kra n tmucuha, c'est incroyable ɣef lanbiya. Acu kan, Muḥemmed, ula d yiwwas ur sen-yenni i ugdud-is, lukan ad tekcem, par exemple, Linǧil, neɣ ad tekcem ɣer la Turat, ad tafem isem-iw dinna. Ur fhimeɣ ara d acu i yuɛren ɣef Muḥemmed di la Turat, neɣ yettwarka di tektabt iqedsen imasiḥiyen. Muḥemmed jamais yenna-t-id wawal-agi. Acu inselmen normal. Ad d-yali, ad k-yini, voilà, yella, ça existe. Ayɣer ur t-id-yenni ara Muḥemmed? Wissen ayen. Yerna wigad i k-qqaren Linǧil muḥerref, Turat muḥerref. Awi-d un verset coranique, awi-d un hadith authentique. Anida Muḥemmed yenna-yasen-d i yimeddukal-is belli la Bible est falsifiée. Que ça soit l'Ancien, que ça soit le Nouveau Testament, yenna-d Muḥemmed belli sont falsifiés, yenna neɣ d Allah i d-yennan s l'aya lqur'aniya, ulac. Wissen acimi inselmen ḥemmlen ad sṭuqqten awal-agi belli la Bible, elle est falsifiée. Ẓer kan, yeɛni, ad tsemḥeḍ ad d-rnuɣ yiwen n wawal imi i d-tefka ciṭ lweqt madame-agi-nni imi qqaren tamɛellemt. Yenna-yak taɣyulit igenwan. Xẓer tura, yeɛni, nekkni ass-agi nessaweḍ ad d-iɛeddi ay agawa l'avion neɣ un drone neɣ peu importe, ad d-iɛeddi kan dans un espace aérien n tmurt, din din ad t-id-détectin, ad ẓren ansi d-yekka, d acu-t. Xẓer tura taɣyulit igenwan, iruḥ Muḥemmed i d-ittuceggɛen deg yigenwan, netta d Ǧebril, asṭebṭeb ɣef tewwura. Fsiḍen ar yexxamen i bɣan ad kecmen. Azul fell-awen ay at wexxam. Anwa akka yellan di tewwurt? Anwa akka d-isṭebṭuben? Xẓert yeɛni le niveau anda ssawḍen, ama ad k-d-iḥku yiwen taqsiṭ-agi, llan Leqbayel-agi mi tsemmaḍ bac plus 5, bac plus 6, il se pose même pas la question, par rapport à l'histoire. Est-ce que ça a du sens, l'histoire-agi i d-ḥekkun akkagi? Ccɣel d tidak i d-ḥekkun zik yimɣaren, timucuha-nni n yimɣaren zik, waɣzen, tteryel, c'est exactement la même chose. A tidin axir ay amazing. A tidin meqqar sɛant lmeɛna, gad Rebbi ya. Azul fell-awen. Azul Amaziɣ, azul keččini, ansuf yes-k. Azul, azul. Ay agaway, ya neqqim i rez-de-chaussée, ulac aɣ-yawin ar ssama-nni rrabiɛa neɣ ssabiɛa. Ad t-id-serseɣ. Nekkini ttwaliɣ, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad ṭṭfeɣ ameslay, parce que Ferciḍ yenna-k ur ttmeslayeɣ ara. Ah, yuɣal-d Maziɣ, balak ad ikemmel. Kemmel, kemmel a Maziɣ, aql-i selleɣ-ak. Ah, tanemmirt, ṣaḥi. Nekkini ttwaliɣ l'affaire-agi, ay agawa, la preuve attan, err-d la photo-nni nniḍen, err-d la photo-nni ifariwen-nni. Ah, c'est-à-dire d akka twaliḍ l'ignorance, l'homme du septième siècle. Axaṭer yettwali icqiwen ttafgen s wafriwen. Il pense que bac ad tafgeḍ, bac ad tiliḍ dans l'air, laqen wafriwen. Donc il a imaginé taɣyult-nni akked nnbi-nni s tafriwin. Parce que au-delà de l'atmosphère, tafriwin-nni ne servent absolument à rien. Tu vois? C'est-à-dire, ya rez-de-chaussée yakan, ay agawa, wiki ma teqqareḍ akka i bac, ur ẓriɣ ara acḥal, plus 50 neɣ plus, ur ẓriɣ ara acḥal. Ad ɣ-d-frun yiwet n temsalt. Amek taɣyult-agi teffeɣ si l'atmosphère? Amek i teffeɣ? I premier étage, anef-as i usṭebṭeb-nni, bac ad yili usṭebṭeb i tewwurt, bac ad yili lberwi, ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ amek yettwaxdam lberwi, tura netta, ay agawa, c'est la compression de l'air. Awa, netta k-tt-id-yegzem d umatu. Qudra ilahiya. Eh oui, bon, tura win yessexdam, tura ma d taɣyult akka yettafgen akka, ma nettmeslay, y a pas de problème. Ma nettmeslay ɣef leɛqel-nni sɛan akken 4 iseggasen, amek? Ah, swaswa, 4 iseggasen, 10 iseggasen di la faculté de médecine. Eh, ma yesɛa 10 iseggasen di la faculté, yeẓra belli taɣyult-agi, les cellules-nnes ad désintégrent lukan ay traverser l'atmosphère akkagi. Donc, ilaq une protection. Et en même temps, afriwen akka qqareɣ, au-delà de l'atmosphère, ça sert à rien, ulac l'air. Donc, tu peux pas voler s wafriwen. Donc, ma yella lmalayka-agi yellan akka au-delà de l'atmosphère, ma yella ttafgen-d s wafriwen, c'est clair belli d lxerṭi, tu vois. Donc, ya rez-de-chaussée-agi kan yella problème. Le deuxième problème, wayeḍ-nni ay agawa. Acu la vitesse swis yufeg? Parce que jusqu'à présent, wiki ɣran akka, tura wikad-nni qqaren akken fiha ḥikmatun yaɛlamuha illa Allah, ak-yini kun fayakun, ur nḥar ara. Mais win yessexdamen cwiya leɛqel-is, le maximum swis yezmer ad yevoyager s la vitesse de la lumière, neɣ akka? Akka neɣ mačči? Oui, Amaziɣ, senseɣ micro-inu. Oui, c'est ça, oui. Acḥal iɛeṭṭel, acḥal yeqqim voyage-nni s aller-retour ay agawa? Ur d-nnan ara, Amaziɣ. Awa, nnan-d! Waqil iruḥ ɣer leǧwayeh-nni. Yufa-d usus yeḥma. Yufa-d usus yeḥma, ay agawa. Donc, voilà. Yufa-d usu-nni mazal-t yeḥma. Ça fait que, rmec ɛin i qqaren waɛraben. Ih, ça fait que, ma yella 300, ma yella usu yeḥma, ad s-nini ssaɛa, saɛtin, neɣ 3, mazal usu-nnek yeḥma. Ça fait que muqel acḥal n lweqt i k-ilaqen bac la vitesse de la lumière, ad tafeḍ lǧennet anda tella. Ça veut dire lǧennet, c'est quelque part kan, i kra les galaxies akken dagi kan à côté. Tu vois? C'est ça, parce que lukan ad leɛqel-agi, bac plus quelque chose, lukan zeɛma yella quelque chose-nni d ṣṣeḥ, c'est que les questions i yezmer umdan ad yepozi. Est-ce que ça sert, yezmer, c'est possible, un être humain bla une protection, neɣ un animal bla une protection, de traverser d'abord, mačči kan l'atmosphère, à 8000 mètres, 9000 mètres, ulac l'oxygène, tu vois. Donc les problèmes techniques-agi, c'est pas la peine ma nruḥ ad tewwura n yesṭebṭuben akken. Ça veut dire quoi? Ça veut dire anda akken tella, ẓriɣ ara premier ciel-agi, neɣ deuxième ciel-agi, ma yella l'air bac ad tkomprimiḍ, bac ad k-yexdem tawwurt, yerra s-id-iwi le bois. Bɣiɣ ad ẓreɣ nekkini tawwurt-nni, ma d tawwurt n wuzzal, neɣ ma d tawwurt n le bois. Anda akka yesṭebṭib akka i lbab-agi. Lbab-agi. Voilà, mais vraiment, twala tura docteur Saïd Bouizri, twala netta mi d-yemmeslay, il est convaincu belli teḍra-d jasadiyan, mačči wehmiyan, neɣ belli d targit, neɣ, ah non, avec son corps. Yumen. Neɣ yebɣa ad, bien sûr, netta ur yumin ara acu. Yebɣa ad yessamen, yebɣa ad yessamen Iqbayliyen belli yettferfir weɣyul. Win yesɛan ara leɛqel ad yamen abaxix-agi, mi daki le problème akked acu d-yenna akken amazing, mačči kif kif. Axaṭer nekkni d tamacahut ay amazing. Nekkni c'est un imaginaire normal. C'est-à-dire nekkni ulac taktabt anda. Inak, ma d-taweḍ kan ar teqbaylit, ad nerr iqerray-nneɣ ar daxel n ṛṛmel. Non, je veux dire, ay amazing, la mythologie, c'est quelque chose de classique. C'est vrai, d lxerṭi, d lxerṭi, mais d tamacahut simple. Bḥala tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq, ur ttanfluensin ara imdanen ɣef teqsiḍin-agi. Ḥekkun-tt-id kan ad gnen warrac. D tamɛayt kan, ur ttanfluensin ara yiwen. Ad k-d-yefk deg-s lemtel, par exemple, ɣef tikerḍa, ɣef waḥqar, ɣef l'imaginaire, ad tesxedmeḍ l'imaginaire-nnek. Mi waki yesɛa un texte, yesɛa ccariɛa, yesɛa leḥlal, yesɛa leḥram, c'est trop gros, c'est plus fort, c'est incroyable, l'impact-nnes daɣen. Ur tettabaɛeḍ ara les trucs-agi, deg-s la punition, deg-s un prix, tu vois. Donc, daki tesɛa un impact plus à l'homme. Et en plus, nekkini daki, je suis d'accord akked Ugawa. Daki, ad tettmeslayeḍ akked leɛqel, ad tettmeslayeḍ akked la raison, ad tettmeslayeḍ akked le rationnel. Est-ce que c'est possible, ass-agi, win yessnen cwiya la physique akked la chimie, ad yamen belli yefferfer weɣyul s wafriwen, yeffeɣ si l'atmosphère? Est-ce que c'est concevable pour quelqu'un qui fait de la science? Amaziɣ. Oui. Asuref-ik, ad k-d-kupiɣ dqiqa kan, asuref-iyi. Acu kan tinna, zeɛma yuli s weɣyul ɣer l'atmosphère, tinna ḍeɛfent lḥadit-agi. Bac kan nili kan clair, axaṭer tura d-isel waɛd n yinselmen, ad d-yawi, ad d-yazzel, ad d-yawi Lbuxari, ad d-yazzel. Acu kan, mi t-yeqqen akken di lmasjid, di lmasjid yeqqen-it weɣyul-nni, axaṭer iruḥ horizontal i iruḥ yes. Mi yuli d asawen, d Jebril i t-yewwin. Après, rran-as-d ssellum, winna ḥadit ur nṣaḥiḥ. Yuli s flan ssellum akked Jebril. Mais acu kif, kif, kif. Maɛlic, nekkini le problème-inu mačči yufeg s taɣyult neɣ yufeg s umargu neɣ s ujeḥmum. Amek yiwen yettrespirin l'air normal, ad yeffeɣ si l'atmosphère, anda i yufa l'oxygène irespirit, amek yeffeɣ si l'atmosphère, les frottements-nni amek ur désintégrин ara, acu la vitesse swayes yuli. Nekkini bɣiɣ kan ad ṭṭfeɣ les points-agi physiques, i wakken ad nẓer, axaṭer ay yettmeslay ɣef wiki yesɛan akka bac plus quelque chose, ad nẓer le quelque chose-nni, est-ce que c'est raisonnable yiwen ad t-yessexdem, i wakken ad d-yefk tiririt i les questions-agi, sur le plan physique kan et mathématique, tu vois, c'est-à-dire c'est des calculs, ad tḥesbeḍ à la vitesse de la lumière, ma yella terriḍ d asawen, est-ce qu'un être humain peut, akkayi, ama d Ǧebril, ama d wayeḍ, bla la protection, est-ce que tu peux voyager akkayi à la vitesse de la lumière? Est-ce que tu peux traverser l'atmosphère aussi facilement que ça, d-tuɣaleḍ normal? Tu vois, c'est des questions que yiwen yesɛa leɛqel, il peut se les poser, ad yaf belli que il y a quelque chose qui ne va pas. Ad nuɣal ami d l'esprit critique-nni, ur teḥwaǧeḍ ara, xaṭer waki d liman, et cetera, on peut. Mais win yessexdamen leɛqel-nnes, d akka ara tebdu la question, le questionnement, d akka ara yebdu. Est-ce que annect-agi i yellan akka daki, malgré qu'il y a pas de preuve, malgré liman akk ur yeḥwaǧ ara la preuve, est-ce que yiwen yesɛan leɛqel, il peut avaler une couleuvre annect-agi? Est-ce que c'est possible yiwen yesɛan ciṭṭaḥ n leɛqel, yesɛan ciṭṭaḥ les connaissances de base et la physique, est-ce que c'est possible ad yamen, ad yeqqen allen-is ɣef des histoires am tikad-agi? Voilà ce que je voulais dire nekki. Voilà, tanemmirt-nwen. Iḍ ameggaz. Bonne soirée à tous. Tanemmirt a Maziɣ. Tanemmirt a Maziɣ. Walit kan, ad wen-d-fkeɣ un détail dagi, i wakken ad teẓrem acu yellan. Lorsque Mohammed dépassa Moïse, celui-ci pleura. Belli Musa. Pour quelle raison pleures-tu, Moïse ? lui fut-il demandé. Akka, ad tfehmeḍ kan belli d Allah i d as-d-yennan, ur d-nnan ara wid as-d-yennan, ad k-qqaren kan, anda akken i t-id-ɣriɣ. Dagi, pour quelle raison pleures-tu ? lui fut-il demandé. Il répondit, acu s-yenna Musa, à cause de cet homme qui fut suscité aux hommes après moi, mais dont la nation entrera en plus grand nombre au paradis que la mienne. Il fut ensuite élevé au septième ciel où il rencontra Abraham. Puis Il fut élevé au lotus de la limite, Sadrat al-Muntaha, lui fut montré ensuite la maison fréquentée, Al-Bayt al-Ma'mour. Puis il fut élevé auprès d'Allah, le fier, dont il s'approcha au point d'être, am akken yura di Leqran, d'être une distance égale à la longueur de deux arcs, voire plus près encore. Là, le Seigneur révéla à son serviteur ce qu'il voulut. En outre, Allah lui imposa la prière. De retour, il passa devant Moïse, qui lui demanda : Qu'est-ce qui te fut imposé ? 50 prières, répondit Mohammed. Moïse lui dit alors : Ta nation n'en sera pas capable. Retourne auprès de ton Seigneur et réclame-lui un allègement pour ta nation. Le messager d'Allah se tourna alors vers Gabriel, comme s'il lui demandait son avis. Gabriel lui indiqua qu'il pouvait le faire s'il le désirait. Puis il éleva le prophète jusqu'à son Seigneur, le fier, qui se trouvait à sa place. Cette version du récit du voyage nocturne est rapportée par le Bukhari dans son Sahih. Selon certaines versions, Allah allégea de 10 prières celles imposées au départ. Mohammed redescendit alors et, passant devant Moïse, l'en informa. Moïse lui répéta : Retourne auprès de ton Seigneur et réclame-lui un allègement. Le messager d'Allah ne cessa alors de monter et descendre entre Moïse et Allah le Très-Haut, béni soit-il, si bien que seules cinq prières quotidiennes furent finalement prescrites aux musulmans. Moïse lui recommanda de retourner réclamer un allègement, mais Mohammed lui répondit : J'ai honte maintenant de demander à mon Seigneur. D'ailleurs, j'accepte et me soumets. En partant, il entendit une voix dire : J'ai imposé cette obligation et j'ai accordé un allègement à mes serviteurs. Wali kan. Seg-s yettwakkes wawal i Musa d ayni, inṭeq-d Allah, Allah i d-inṭeq-d, ɣer taggara, as-iqqar, il est ainsi, isem-ik, amek i d-yenna Allah : J'ai accordé un allègement à mes serviteurs. J'ai imposé. T'as rien imposé, t'as imposé. Au départ, c'était 50. Heureusement que Moïse était là pour rectifier le tir. Acu kan, Allah ar taggara, min yettzuxxun, ad k-iqqar : J'ai imposé cette obligation et j'ai accordé un allègement à mes serviteurs. Le prophète, au cours de ce voyage, a-t-il vu ou non son Seigneur ? Les compagnons ont eu des avis divergents sur cette question. Il est ainsi rapporté de source sûre qu'Ibn Abbas a dit : le prophète avait vu son Rabb. S nneqṭa ad d-iffeɣ d ayen nniḍen. Il est également établi qu'Ibn Abbas a dit : il l'a vu par son cœur. Ok. En revanche, il est rapporté de source sûre encore que Aïcha et Ibn Mas'ud réfutaient l'information selon laquelle Mohammed avait vu son Rabb avec un point sur le ra, ça donnera autre chose. Aïcha, Ibn Mas'ud expliquaient que les paroles « il l'a bien vu lors d'une autre descente » se rapportaient à Gabriel. Par ailleurs, il est rapporté de source sûre encore que Abu Dharr demanda au messager d'Allah s'il avait vu son Seigneur. Il répondit : une lumière, comme aurais-je pu le voir ? Autrement dit, une lumière m'a empêché de le voir. Interprétation confirmée par cette autre version : j'ai vu une lumière. D'ailleurs, Al-Darimi affirme que les compagnons sont unanimes pour dire que Mohammed n'a pas vu son Seigneur. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fit ce commentaire : l'avis d'Ibn Abbas ne s'oppose d'ailleurs pas à ce consensus, pas plus que ces paroles : il l'a vu par son cœur. En effet, il est rapporté de source sûre encore que le prophète a dit : j'ai vu mon Seigneur. Amek ? Le Très-Haut, béni soit-il. Mais cette version eut lieu à Médine et en rêve. Tel est le sens des paroles de l'imam Ahmed : oui, il l'a vu, car les rêves des prophètes sont nécessairement véridiques. D'ailleurs, l'imam Ahmed n'a pas affirmé qu'il l'avait vu à l'état de veille. Non, il a dit une fois, il l'a vu, et une autre fois, il l'a vu par son cœur. Par ailleurs, certains des tenants de son école lui attribuent ces paroles : il l'a vu de ses propres yeux. Mais les paroles de l'imam Ahmed sont répertoriées, on n'y figure pas ce dernier avis. Ibn Abbas affirme que Mohammed a vu son Seigneur par son cœur à deux reprises. Si Ibn Abbas s'appuie sur les paroles « Le cœur ne dément pas sa vision », suivie de celle-ci, il l'a bien vu lors d'une autre descente. Atan wacu yuran, yerna mazal, mazal zemreɣ ad rnuɣ akkagi, ad d-qqareɣ akkagi, de source sûre, de source sûre, de source sûre, de source sûre, c'est que des sources sûres, acu لم يتفقون عليه. Allah ɣaleb, atan wawal ɣer-wen. Ad d-rnuɣ yiwen n udétail ay Agawa, parce que aɣyul-agi igenwan mačči d Muḥemmed i t-id-isnulfan, ilaq ad teḥṣum belli il y a une créature dans la mythologie grecque imi qqaren Pégase, Pegasus s trumit-agi n Molière. Wagi tura, c'est une créature divine di la mythologie grecque, anda k-nnan même les Gréco-Romains, nnan-ak yuli ɣer igenni. Iferfer ɣer igenni. Donc, ayagi akk i d-isnulfa akka, d'ailleurs, même Ɛica, yella yiwen lḥadit, ad tettelɛab ɣef yiwen uɛawdiw akken yesɛa afriwen. Ma tecfam ɣef lḥadit-agi, donc, Muḥemmed tusa-yas-d l'inspiration i les Grecs akked Ɛica. D tidet, a Maziɣ, d tidet. Alors, inselmen, ɣriɣ-d kra les commentaires, iban kan akkagi d inselmen i ten-id-yuran. Walit kan uɣur tessawaḍem iman-nwen. Nekni a wen-neqqar, iyaw ad tmeslayem, iyaw ad tmeslayem, meslay s yimi-k, meslay s yiles-ik. Keččini ay d-qqareḍ, acu ay d-qqareḍ ay ineslem? I d-qqareḍ, Allah yehdik, wexxer-ik la religion, chacun il a le droit de faire ce qu'il veut. Annect-agi akk tessetḥaḍ, acu tebɣiḍ ad fehmeɣ? Ad fehmeɣ kan belli tessetḥaḍ ayen din, ayen din, ayen din, s tineslemt, s wagi akk yettwabdaren ɣef Muḥemmed. Amek ara temmeslayeḍ, amek ara tekfuḍ awal ɣef tmacahut n weɣyul yesferfiren? D acu k-id-iṣaḥen? Mačči d awal ɣef weɣyul yettferfiren. Acu k-id-iṣaḥen akkagi? D asmisken, tixret, Allah yehdik. Wigad yessnen ad mmeslayen ɣef la religion, kečč ur tessineḍ ara. Ẓriɣ ama d Tewrirt Musa Waɛmer wagi i d-yuran commentaire-agi. Axaṭer ma yella taddart-iw ad tt-nefru d umatu, imi tessneḍ-iyi, ssneɣ-k. Acu cukkeɣ ara Tewrirt Musa Waɛmer, ur nesɛi ara akkagi ahat di Tewrirt. Axaṭer ussan-agi ɛeddan ssawleɣ-asen-d, ulac wi d-yerran, ulac wi d-yennan aql-iyi dagi. Wissen. Atan wawal ɣer-wen, a Ferciḍ, ma yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ma testufaḍ, neɣ a Maziɣ. Yerna am teḥkayt-agi n Lburak, neɣ Lburaq. D takerḍit i d-yuker min asaṭir l-awwalin. Zoroastrisme sɛan-t, neɣ ala igaw? Yella partout, ah. I tura anwa i d-yukren i wayeḍ? D wagi i d-yukren di zoroastrisme-agi neɣ d netta? Neɣ d wigi nniḍen? Amek, Poséidon, il a existé s uferciḍ-is, kečč ad teqqareḍ. Ma min ak-yini d ddyanat n Ibrahim, ma ikemmel, ad ikemmel fell-asent. Ma yella nuɣal ar asaṭir l-awwalin, yella yiwen qqaren-as Poséidon, yesɛa aferciḍ, yettṣeggid isserdin, iselman. D aferciḍ. Yerna ma tkemmleḍ akk taḥkayt-agi daɣen, asmi ad tenger ddunit, asmi yeɛni ad d-yuɣal Ɛisa ibnu Meryem, ad d-yuɣal mmi-s n tmeṭṭut-agi. Wigi mi qqaren Ɛisa ibnu Meryem. Ad d-yuɣal 40 ans, ad tt-yessenger, acu ma ad d-yuɣal akkenni, ad ineɣ lxinzir, ad ineɣ ibkan, yerna ad ineɣ waqila ddejjal-nni, amek i kken-is-qqaren akken, leɛwer ddejjal, amek i s-qqaren i winna. Au même temps, ad s-jewǧen inselmen. Wagi d iswi-nsen, ad s-jewǧen inselmen di ddunit, axaṭer ur yejwiǧ ara asmi yella d ddejjal. Ha-t-an yiswi n yinselmen. Après ad yemmet, ad t-neṭlen. Ad t-neṭlen, ad iruḥ limam, d netta ara yeẓẓallen fell-as ṣalat lǧanaza, i wakken ad s-rren timedlin. Ha-t, yeqfel useksut. Acu kan lḥikma-agi, iruḥ bac ad ineɣ lxinzir, ur fhimeɣ ara. Lukan d lvaccin ad yuɣal, ad ineɣ lcovid, ad ineɣ lcancer, ad ineɣ sida. Aha, ad ineɣ lxinzir. Fhimeɣ ara nekkini, akked lḥelluf. Akked lqird. Ih. I lqirada, acu xedmen lqirada? Ur fhimeɣ ara, axaṭer yaznun kama yaznun lǧin wal-ins. Ad tesmektiḍ-iyi-d ma kan tebded lqirada di aṣaḥu kitab, beɛda kitab Allah, yettwabdar lḥadit ɣef yiles Lbuxari belli, isem-is winna, Isem-is ugeswaḥ-nni Ibn Ɛemrun, neɣ isem-is uxeṣṣar-nni, i iwalan, i iḥeḍren i yibkan rejmen tibkit, iḥḍer gar-asen, yerna ula d netta yerjem. Ih, yerna ma truḥeḍ ɣer ccerḥ lḥadit, ḥkan tamacahut belli yella yiwen n yiddew, yesɛa tiddewt d tameṭṭut-is, neɣ tibkit, neɣ tacaddit, yella yiwen akken yeqqar. Ihi, xedmen la sieste. Un couple de singes, de gorilles, neɣ de chimpanzés, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini. Xedmen la sieste, tiddewt-nni tessers aqerru-s ɣef yiɣil n yiddew-nni n argaz-is, bla tfehmeḍ d argaz-is, ha? Yuɣal ṭṭsen, xedmen la sieste, cwiṭ akka ad tembwilt tfurkac akkelli, ad tembwilt akked tseḍwa. Tuki, nettat d tilemẓit, iddew-nni argaz-is meqqer akka cwiṭ, yeṭṭes, isem-is Aycexxer. Nettat teldi-d allen-is, twala ar yiwet n ttejra akkenni, twala tiseḍwa ad tembwilt akk dinna, aziɣ d yiwen ubugus, d iddew akkagi ilemẓi, i d-iruḥen ad as-d-iqqar pes, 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 as-d-ispespis, yuɣal acu texdem tiddewt tafuḥant, yuɣal tennectutem, ha, tessenser-d akka taqerruct-is cwiṭ, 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 akkagi, cwiṭ, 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 seg yiɣil n wergaz-is ibki, ad tenser. Tenser sinna, xmat, xmat-nni qqaren-i truḥ i d-tṣubb akk si ttejra-nni, truḥ tennecraḥ am akken tennecraḥ Ɛica akked Ṣefwan ibn Lmuɛeṭṭel. Ad tefka-tt i jjiḥ, lɛahira tuɣal d lmutabarriǧa am Ɛica, d lfaḥica. Tuɣal-d, tekfa-d taɣawsa-s, teqḍa-d taɣawsa-s, tuɣal-d s argaz-is, ad tessers taqerruct-is s ttawil kan ɣef yiɣil-is, acu argaz-is iddew-nni yuki am akken yuki cwiṭ, yesraḥ rriḥa n lmani, rriḥa yakk n tidi. Ifaq, ifaq belli teḍra taluft deffir uzagur-is, yenna-yas: "Acu txedmeḍ, acu yellan?" Yuki-d, yesraḥ-itt akkelli, ifaq belli truḥ am Ɛica. Am asmi akken yesraḥ Muḥemmed Ɛica, ula d netta yesraḥ-itt, ifaq. Yuɣal winna, isem-is ibki-nni acebḥan, ilemẓi, ha, yerwel, ma d tibkit-nni, msefhamen fell-as, tennejmaɛ taddart n yibkan fell-as, d acu i d-ufan d lḥedd, d ayat ṛṛejm. Nnan-as ad nṭebbeq fell-as ayat ṛṛejm. Yenna-k wergaz-agi lɛali di Lbuxari, yenna-k ɛeddaɣ-d syenna, ḥeḍreɣ akkit, ḥeḍreɣ-as, yenna-k mi akken bdan ad tt-ṛejmen, yenna-k seg ẓriɣ ɣef wacu ay tt-ṛejmen, yenna-k ula d nekkini ṛejmeɣ, yenna-k ḥeḍreɣ, ttekkaɣ yid-sen, yenna-k ṛejmeɣ amur-iw, yenna-k sdegdeg, d asdegdeg. Anida tella tmacahut-agi ay inselmen iqbayliyen, ay At Tewrirt Musa Waɛmer, taddart-iw ɛzizen ɣlayen? Di aṣaḥu kitab, beɛda kitab Llat. Mačči anida nniḍen. Atan wawal ɣer-wen, ma yella kra tebɣam ad d-tinim. Tebɣa ad d-idwir kan ay agawa belli imdanen i yumnen s ccɣel-agi neɣ ibkan-agi, c'est la même chose. Puisque ibkan ṛejmen, ula d imdanen ṛejmen, d acu la différence entre amdan akked uɣersiw? Ulac. Ulac la différence. Tura wagi akka i tt-id-yeḥka, yeḥḍer mi nnejmaɛen, mi bdan ṛejmen, yeṛjem amur-is. Yerna muqel tagi, muqel tamacahut-agi, ur fhimeɣ ara kan ma tella la chaîne de transmission ɛan qala. Ur fhimeɣ ara kif i yefhmen imeslayen ar yiddawen-agi. Amek tagi teffufili-d gar wergaz-is, truḥ texdem tuzzuft anda nniḍen, tuɣal-d s tuffra, yuɣal asmi tt-yesraḥ, akka teqqareḍ tettraḥ belli txeddem anda nniḍen, yuɣal yesreɛruɛ, msefhamen akk, ṛejmen-tt, mais c'est incroyable. Timucuha, timucuha n ṣṣeḥ. Ur fhimeɣ ara amdan i yellan di leɛqel-is, est-ce que yezmer ad yamen s tmucuha am tigi. Yerna teqṣer d akis, akini d kunwi i iruḥen deg-s, mačči d nekkni. Akka akini, akini d kunwi i iruḥen deg-s, mačči d nekkni. Eh oui. Atan wawal ɣur-k. Ad d-rnuɣ, ad sen-rnuɣ 5 dqayeq, atan inselmen iqbayliyen, ulac wi d-yuran rraqam 7, i wakken ad t-id-saliɣ. Atmaten yuɣen tnumi ttalin-d, atan qqimen, ǧǧiɣ-ten akken di la touche, ay ssurfen. I tikkelt nniḍen, inselmen iqbayliyen, azul kunwi, azul kunnemti. Am akka yura s trumit, vous êtes les bienvenus, soyez les bienvenus. Un échange, un échange, atan Ɣanu, Ɣanu, ssarameɣ mačči d aqeṣṣer. Ɣanu, apparemment d ineslem. Ɣanu Afrun. Ɣanu Afrun, ad iniɣ ur tesɛiḍ ara connexion. Azul a Ɣanu. Ɣanu, ansuf yes-k, azul. Ma yella tettmeslayeḍ ur k-d-nsell ara. Akkagi. Azul a Ɣanu, ansuf yes-k, azul keččini. Azul. Azul a Ɣanu, ansuf yes-k, azul keččini. Awal akk, labas akk. Yella akka tesɛedda un petit message kan akkagi, rapidement. Yella retour, yella retour. Maɛlic. Tesɛiḍ retour, ma yella téléphone-ik yettchargi, débranche-it, ma yella s le Bluetooth, kkes-it, ma yella s les oreillettes, kkes-it, ma neɣ err-it. Google tuɣaleḍ. Kcem ar Google tuɣaleḍ. Neɣ ffeɣ syagi, si TikTok, ruḥ ar Google, tuɣaleḍ-d i wakken ad ikkes le retour-agi. Ɣanu, mi teẓriḍ iman-ik twejdeḍ, active le micro. Ad nerǧu ayetma Ɣanu ad d-yuɣal. Acu kan i k-yeqqar, il a un message à passer, neɣ, ad d-alseɣ i tikkelt nniḍen. Ma llan yinselmen akked tsenselmin i yebɣan ad d-inin awal-nsen neɣ tikti-nsen, neɣ d asteqsi, ma yeɣra, yeẓra, ad d-yini, ad aɣ-d-yemmager s tmusni-s, ulac ugur. Ma yella d ineslem neɣ d tineslemt ur neẓri ara, ur neɣri ara, daɣen ulac ugur, yezmer ad yali ad d-iger asteqsi, ulac akk deg-s awal, ulac fell-as awal. Amaziɣ, yella kra tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ neɣ aferciḍ? Xeṭṭa ya gawa, ça va. Ihi, ad rǧuɣ kan akka, ad nernu akka 5 dqayeq, ma yella ineslem ad d-iceggan, kina aql-iyi dagi. Sina ad bduɣ ad d-ssaliɣ atmaten-agi akk d-iceggan akk tinubgiwin dagi. Yerna ahat llan gar-asen inselmen. Acu kan, am akka d awen-d-nniɣ, tura aql-aɣ 2025. Tineslemt, win yessnen tineslemt, axaṭer yeḥka-yas-d, axaṭer d timucuha i d ak-d-ḥkan, nekkni ass-agi, mačči d timucuha ad ak-d-neḥku, d tiktabin ara d-neldi, ummahat lkutub. Ma yella uqbayli ineslem neɣ teqbaylit tineslemt yeɣran tiktabin-agi, ad d-yali, ad aɣ-d-imager, ad aɣ-d-izzuzer tamusni-s. Ma yella ur yeɣra ara, ur yeẓra ara, ur yessin ara, ali-d ɣef tseddart-nni n sser akked liser, awi-d yid-k cwiṭ n sskeṛ, nekkni ad k-id-nemmager s tamment. Acu tenniḍ? Kečč awi-d ciṭ n sskeṛ yid-k, ur tettu ara. Nekkni ad k-id-nemmager s ucbayli n tamment. Akka kan nemsefham, yekfa wurrif, yekfa rregmat, taqabact-nni n legrari, nniɣ-awen-d, sya d asawen, ad tt-nenṭel, ur tt-id-nebder ara, ur tt-nessexdam ara. Iyyaw ad nessexdmet sser akked liser, awal aẓidan, awal yelhan, leqder, s ttawil kan. Acu, ilaq ad yettwabeggen ɣer tazwara. Tuliḍ-d ɣer lgest, beggen-d iman-ik, teɣriḍ neɣ ur teɣriḍ ara, tessneḍ neɣ ur tessineḍ ara. Ma yella ur teɣriḍ ara, ur tessineḍ ara, ulac ugur, ulac wi d-yekkren yes-sen. Ger-d asteqsi, ini-d ayen teẓriḍ. Ma yella iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. Ulac llum. Ma yella d win yeɣran, ma yella d win yeẓran, neɣ tin yeɣran, tin yeẓran, ula d ilaq ad tettunefk-awen, imi sser akked liser, imi s tiẓeḍt, ilaq ad d-talim, ad tmeslayem, ad aɣ-d-tinim, ad aɣ-d-tmagrem s tmusni-nwen. Yerna s kra n wayen ara d-tbedrem, imi kunwi teɣram, teẓram, soyez méthodique. Soyez méthodique. Ini-d awal, beggen-d anida i d-yura. Iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. Axaṭer ayen akken yettwaḥettmen fell-i, yettwaḥettem fell-ak. Ur nettmeslay ara s laḥadit ḍɛifa, neɣ s lmewḍuɛa, neɣ s lmeǧhula, neɣ s lǧayida, neɣ s lḥasana. Ad nemmeslay kan s ṣṣaḥiḥ. Ṣaḥiḥ lisnad, riǧal tiqa. Ulac ugur. Atan wacu yellan. Ihi ad nebdu ad nessali atmaten. Dihya, ssarameɣ tgerrzeḍ a Dihya, ad kem-id-ssaliɣ. Sin neɣ ma tlata iberdan-agi d-xedmeɣ ssiridat, ugiɣ tinubga-inem. Acu ma yella tgerrzeḍ, ma tebɣiḍ ad tmeslayeḍ, ulac ugur. Robert Anẓar, Silina i d-tceggeɛ tinubga s iger imenza. Ur ẓriɣ ara ma yella mazal-ik dagi neɣ ulac-ik. Waqil je vais refuser toutes les invitations-agi, wakken ad ilint à jour. Robert Anẓar, non, ur yessaweḍ ara ad d-yali. Donc, ay atma, ad agiɣ akk tinubgiwin-agi-nwen. Iwakken tigad-agi akk ipirimin i qqaren, ṣebret kan dqiqa. Aql-i, je supprime, je suis en train de supprimer des invitations. Refuser, refuser. Iwakken ad ilint tigad kan ara d-ikecmen akkagi tura. Alors, tagi ad tekkseɣ, tagi ad tekkseɣ. Akkagi ur sɛiɣ d acu n tinubga yeqqimen si teqdimin. Timaynutin anti-hypocrite. Azul a Kamal. Azul, Agawa, azul akka tellam dagi, ama d Aperciḍ, ama d gma-tneɣ Amazing. Azul fell-ak, azul keččini. Donc la religion-agi, ay Agawa, est-ce que c'est à rire ou à pleurer? Ay. Neɣ à vomir. Ay, tura mačči ad d-iniɣ à pleurer, axaṭer aṭas n yemdanen, surtout Leqbayel i yettwaɣen. Micka ad d-nini ad neḍs, d timucuha yesseḍsayen yettali weɣyul ar igenni. Ad uɣaleɣ xedmeɣ ciṭuḥ n sarcasme seg llina, mi akken i t-id-tenniḍ, ayɣer yesṭebṭub di tewwurt? Di lǧennet d acu yellan? D ḥur lɛin. Donc il faut quand même penser à l'intimité n Brahim. Tura non, tura, yeɛni, ur yettwabdar ara fell-asen wawal belli di lǧennet ay llan. Yettwabdar wawal fell-asen belli zedɣen deg yigenwan. Très bien, mais akken yebɣu yili si selma d lǧennet, quand même, ad ten-id-iṣaḥen nutni, akken yebɣu yili d lǧennet, ad ten-id-iṣaḥen ay Agawa. Acu, ur ilaq ara nezger s anida nniḍen, zedɣen deg yigenwan. Donc, wagi, c'est du sarcasme ara xedmeɣ ay Agawa. Vas-y, vas-y, ilaq ad nemsefham. Voilà, donc, quand même, ahat ad yili, ẓriḍ amek, une intimité, donc, quand même, ahan isem-is Muḥemmed, il a réfléchi. Mais daɣen, akit amek ur s-yenna ara Ṛebbi i Muḥemmed. As-ini, ur ifaq ara belli ka tmesxiren, ad s-nigusin ɣef uqerruy-is, ad iṣubb, ad yali, as-ini acu tettṛebbibem fell-i belli ka, as-ini fiq quand même d Allah fi ara nhedder quand même. Donc ilaq ad as-nifiq. Ala di tmacahut-agi yuɣal Allah d alelluc. Muḥemmed yuɣal d alelluc, Allah yuɣal d alelluc. Voilà. Mais ma muqleɣ yiwet lḥaǧa nekkini. Ad waliɣ lbir Zemzem-agi, s wacu ttidiren lawan-nni. Sɛan ileɣman, nettaf-d di leḥsab-nsen tikwal ttilin alma d, isem-is, par exemple, ma ad nawi ɣazwat neɣ akken akken maɛrakat Lǧamal. Acḥal i tessexdem lawan-nni Ɛica? Acu, ini-yi-d acu n waman yellan dinna i wakken ad swen ileɣman-nni, wacḥal yid-sen ay yellan? Menɣir Zemzem. Nenna-k tella une reine lawan-nni qqaren-as la reine Zubida. Waqila ur ẓriɣ ara acu le siècle exactement, akken ur ttskiddibeɣ ara. Isem-is waḥed à 40 kilomètres aux alentours. Il y a peut-être des oasis dinna, neɣ amek ara t-id-nini. Ansi d-tettawi, texdem-d des irrigations, amek ara d-tessiweḍ aman, justement, ɣef lḥeǧǧaǧ-nni yettruḥun ar dinna, akken ur ttmettaten ara i fad. Et donc, ass-agi-nni, yettma xaṭer, comme ad nini, la Mecque, c'est quoi? C'est la mère des cités. Donc, acḥal ay yilin n yemdanen, akked lḥayawan akk yellan dinna, mis à part lbir-agi n Zemzem, d acu ad ten-yeswen? Ass-agi, aman n Zemzem, ad ten-tessafeḍ wali kan, ad ten-tessafeḍ même si ad ten-id-taɣeḍ. Akkagi s l'internet, ad ak-ten-id-ceggɛen, ad ten-id-taɣeḍ. Ma nwali combien de millions, ma ara wali en 2019, il y a 2 500 000 de musulmans i iruḥen pour le pèlerinage à la Mecque. En 2023, 1 800 000 ay iruḥen ay Agawa. Iba s wacu aman-agi ttawin lḥeǧǧaǧ, mi ara k-heddren Leqbayel aman n Zemzem, iba xedmen tout simplement, twalaḍ belli ɛemmi Tebboune, asmi akken ay t-yebɣa ad yeskew la mer Méditerranée s les usines pour dessalement d'eau de mer. Iba s wagad-nni, si Ǧedda waqila i d-ttawin yiwet n waman pour alimenter lbir-nni umi qqaren Zemzem. Tettwalim kan, yeɛni, ttmesxir yakk yellan dagini, c'est aussi simple que ça, ddin uqabac. Akit. Wagi yakk d ayen yellan, aql-aɣ en 2025, il suffit d'aller faire une petite recherche di l'internet, ad twaliḍ akk annect-agi. Et voilà. Atan wagi iṭiḥ-id kada u kada, ay aqjun, a ccah yehwa-yak. Tanemmirt-ik, a Yaru. Yettwakkes. Aha kan, ulac fell-as ccah yehwa-yas. Voilà, donc atan wacu bɣiɣ ad tessiwḍeɣ quand même, daɣ surtout tagini n Mirz, isem-is, n Mad Zemzem-agi-ni. Luket-agi mi d-xedmeɣ ciṭuḥ n sarcasme ɣef Ibrahim, amer yufa-t Muḥemmed dinna, on sait jamais, en plein accès. Sur ce, tanemmirt-ik a Agawa, afud igerrzen. Tanemmirt-ik keččini. Tanemmirt a Dda Kamal, tanemmirt-ik. Tanemmirt a Kamal. Ur ẓriɣ ara, Ferec, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Ẓer akken nufa-d iman di tmucuha, tella s-nkemmel bagi tmucuha-agi. Tella tmacahut yugaren tagi daɣen, tagi n lqirada. Aniga asmi iruḥ Musa, yerna tella di Leḥzab 59 waqila. Surat Leḥzab 59, ma teɛḍer Ṭabari. Tamacahut aniga Musa ur yeccucuf ara akked lqum-is, axaṭer d amdan yettsetḥin. Ma yella d At Isṛayil, cucufen deg wasif ɛeryan. Cak lɛibad, At Isṛayil ttwalin lɛawrat n yergazen wiyaḍ, normal, ulac ugur deg-sent. Ma yella d Musa, apparemment, yettagi. Après, suffɣen-d fell-as ddeɛya. Wat Isṛayil qqaren-as: "A wlidi, soit yesɛa les testicules meqqrit, soit ader, neɣ yesɛa, amek i qqaren akkenni, neɣ yesɛa les champignons. C'est pour ça i yettsetḥi ad d-ibeggen tafekka-s zdat-neɣ." Yuɣal yiwwas deg ussan n Ṛebbi, yebɣa dayen, wwin-tt-id akken, ddan-tt fell-as, ddan-tt fell-as wat Isṛayil, dɣa yebɣa ad t-id-iberra Ṛebbi si sebɛa ssamawat. D acu d l'idée i s-d-yusan i Ṛebbi? Asmi yiwwas deg ussan n Ṛebbi, iruḥ ad yeddewc comme d'habitude deg wasif, ami ruḥen akk wat Isṛayil, yeǧǧa lqecc-is bla bublaḍ. Ablaḍ d acu i yexdem? S lqudra lilahiya, ad twehmeḍ, حكمة لا يعلمها إلا الله. Iddem-d lqecc-is, yerwel. Yerwel, yewwi lqecc n Musa. Musa yettabaɛ aẓru-nni ɛeryan, d bu ɛeryan. ثوب بحجر، ثوب بحجر, yesleɛluɛ, almi yewweḍ ar tejmaɛt anda ttɣimin wat Isṛayil. Yuɣal yettwabeggen-d belli, yeɛni, dduzan n tmeɣra-s gerrzen, ṣeḥḥan, ur meqqrit, ur meẓẓiyit, ur yesɛi la lehlak, la peau, la rien du tout. Yuɣal iberra-it-id Ṛebbi. Voilà, d tamacahut, yeɛni, s wazal-is akka tt-taf di Ṣaḥiḥ Lbuxari, akk di tefsir Ṭabari, li surat Leḥzab, l'aya 59. Voilà, c'est un quart waya. Yerna حديث صحيح. Timucuha. D ayen i yellan. Ad s-nefk awal i Ḥakim Fuḍil. Azul a Ḥakim. Il faut activer le micro. Atan ceggɛeɣ-ak-n tinubga tessiɣeḍ amaṭṭaf-nni-inek. Ḥakim Fuḍil, active le micro. Iṣub. D timucuha usekkak ay aferciḍ, ireggel, yerwel weẓru s iceṭṭiḍen n Musa. Yerna atan, ils ont souligné même des champignons. Acu, j'imagine bien, mais vraiment, j'imagine bien quel genre de champignons. Imi yettwabder belli ad d-iban les champignons, tu sais quoi, le genre de champignon qui peut être voyant, ça ne peut être que des papillomavirus. Tifiḍliwin-nni yettimɣur ujeǧǧig. Acu ad yettnerni, ad yettimɣur. Ad yettaɣ akkagi, ad yessaɣ. D'ailleurs, Muḥemmed, ad rreɣ afus-iw ɣer tmes, neɣ akken akk llan akk ṣṣuḥaba-agi, fagi akk yettwabder wanect-agi akk tuzuft, ara tafeḍ les papillomavirus ɣer-sen, ara annect tjujtin, d lǧuz. Xaṭer ur ẓriɣ ara, yettwabder ara acu le remède yellan contre les papillomavirus au 7e siècle. Ass-agi, wigad akkagi, wigad umi d-ḍerru akkagi sɛun des papillomavirus, pour les enlever, ttekksen-ten s l'azote, s tasmuḍi. Pour les faire disparaître. Yerna avec plusieurs séances. Alors, ayagi akk-nni ahat ula yiwwas ur d-nemmeslay fell-as. Acu a wi d-yufan ahat d imusnawen, limer ad d-yuɣal isem-is wemdun, ṭṭbib-nneɣ, limer ad d-yali ad t-nesteqsi ma yella deg umezruy n umejjay, ma yella kra yettwabedren akk ɣef tagi akk les champignons au 13e, au 14e siècle, au 7e, au 6e, au 1er siècle, à travers akk-nni l'humanité, acu yellan, acu yettwabdaren. Zahra Bac, neɣ Bak, Bac. Zahra, ur ẓriɣ ara ma yella tessawḍeḍ tuliḍ neɣ ulac. Zahra. Azul a Zahra. Zahra, azul. Zahra tlata. Atan iṣubb, neɣ tṣubb weḥd-s. Wigad yebɣan ad ceggɛen tinubgiwin, tzemrem, ur teqqim ara kan ar s inselmen, imi atan inselmen ugin ad d-alin, neɣ ẓran acu ten-yeggunin. Wagi k-yeqqar, ay Agawa, meslayen-aɣ-d ɣef Hajuj akked Majuj, nmeslay-d acḥal iberdan fell-asen. Ṛṛay-iw, ad nsali ṛṛay-iw. Ṛṛay-iw, azul. Azul fell-awen. Ansuf yes-k, azul keččini. Tanemmirt-ik. Acu ad aɣ-d-tiniḍ, a ṛṛay-iw? D ṛṛay-iw, ad d-iniɣ. Ini-d ṛṛay-ik, ad as-d-nsel. Zuzer-it-id. Après, ma yeɛjeb-awen, yeɛjeb-awen, ma ur yeɛjib ara daɣen, d ṛṛay, ad yeqqim d ṛṛay-iw. Ma yeɛjeb-aɣ d ṛṛay-ik, ma ur yeɛjib ara d ṛṛay-ik. Tanemmirt-ik. Ini-d. Tura, keččini, tu es basé sur les hadiths. Les hadiths, ils sont fausses. D'accord. Les hadiths, kečči, tu es basé sur les hadiths kan. Tu es jamais basé sur le Coran, le Coran العظيم. Yeshel. Tu es basé sur les hadiths. Alors, les hadiths, ils ont rien à voir avec le Coran. Ok. C'est comme nekkini ad kkreɣ azekka, ad ɣreɣ 60 ḥizb, ad kecmeɣ ɣer lǧameɛ, ad sen-iniɣ a weddi, قال الله، قال الرسول، xedmet akka, xedmet akka. Donc c'est faux. Mais le Coran ur yeskiddib ara. Ma ak-d-hedreɣ f Leqran tura, ad ak-d-iniɣ l'aya tamezwarut, taṣurt tamezwarut i d-inezlen, i d-iɣlin f Muḥemmed, ṣṣlat Rebbi f sslam-is, اقرأ, ɣer, ɣer, ɣer. Ur s-yenni ara skiddeb niɣ ḥku-d niɣ, yenna-yas ɣer. Ɣer, ɣer ad tissineḍ. Malgré ur yeɣri ara. Umbeɛd tura, nekkini, mačči, je vais pas rester dans ce sujet-là, mais ad d-iniɣ, Leqran Lɛaḍim, Leqran Lɛaḍim, lukan ad tesbeɛdeḍ, ruḥ ad testeqsiḍ, isem-is akkenni, docteur Kiyali, Kiyali, Kiyali. Winna ixḍa akk laḥadit, ixḍa akk, iḥekku-d ḥaca ayen i yellan deg Leqran kan. Ifesser-it-id vraiment, it-id vraiment incroyable akk. Ni ɛadab lqabr, ni Ɛmer Buzwar, ni rien du tout. Docteur Kiyali, ah. Tura nekkini, ckit, ma k-yini yiwen, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان ما لم يعلم، خلق الإنسان من علق. Tessneḍ acu i d lɛuluqi? Tsemma d ayen i yellan akken zdaxel n tmeṭṭut. Ayen i yellan akken zdaxel n tmeṭṭut, d lɛuluq winna. Ur ssineɣ ara akken amek ad t-id-fesreɣ s teqbaylit. Lukan yedder Mulud Mɛemmri, balak ad ɣ-t-id-isfesser. D lɛuluq. Teẓriḍ, comment est-ce que, comment, je vais dire, comment il se transforme le bébé dans le ventre de la maman. Lɛuluq, d win i s-qqaren lɛuluq. Est-ce que avec la technologie, tu peux savoir, est-ce que tu peux faire le même ? Non. Ur thedder ara f lḥadit, wi akk d lxerṭi akk. Lḥadit akk d lxerṭi akk. De A jusqu'à Z. Rasul, isem-is akkenni, ixdem akka, nekk ad xedmeɣ akka, Sidna Yunes ixdem akka, nekk ad xedmeɣ akka. Non, hder-iyi-d f Leqran lɛaḍim, Leqran kan. Ur d-hedder ara f laḥadit. Niɣ Bnu Ayyuma, niɣ Ṣuḥayba, niɣ widak-nni akk, c'est des, comment dirais, c'est des, comment on les appelle ? C'est des foutus, neɣ Zanadiqa, zanadiqa. Widak-nni akk, c'est des arriérés, c'est des arriérés mentalement, ur ẓriɣ akk ma yella existin déjà akk. Ṣṣurtin n Leqran. Est-ce que tufiḍ-d quelque chose, un malentendu, niɣ controversé du Coran? Ur d-hedder ara ɣef ṣṣuḥaba. Ṣṣuḥaba ur existin ara akk. Wallah ma existin akk. D ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt a ṛṛay-iw. Tanemmirt-nwen. Ar tazwara i d-tenniḍ d ṛṛay-iw, bɣut-tt neɣ agit-tt d ṛṛay-iw, nesla-d i ṛṛay-ik. Tanemmirt i kečč i d-yulin ar ɣur-i a ṛṛay-iw. Neɣ tebɣiḍ ad k-d-ɣreɣ cwiya Leqran? Xaṭi, bɣiɣ ad yi-tesfehmeḍ Leqran. Ayagi, sɛiɣ ad k-steqsiɣ kan, sfehmeḍ kan acu lmeɛna n zubur lḥadid. Parce que ur d-hedder ara ɣef laḥadit, xaṭi. La, la, l'aya qur'aniya, l'aya qur'aniya. Leqran, ayen iketben deg Leqran lɛaḍim, ha? L'aya qur'aniya, zubur lḥadid. Sfehmeḍ acu lmeɛna n zubur, zubur lḥadid. Hada ad ɣelqeɣ amikru. Amek? Ṛṛay-iw, l'aya, surat Ttuba, tessneḍ surat Ttuba? Je suis pas encore totalement appris. Le repentir, le chapitre Le repentir. Oui. Il y a le verset 20, alors il y a le 28, le fameux 28, et le Di Leqran, verset, ha? Di Leqran, ha nniɣ-ak-d, surat Ttuba, neɣ Demdum, neɣ Bara'a, aṭas n yismawen i tesɛa, ula d Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim ur tesɛi ara. Le seul chapitre i yellan di Leqran ur yesɛi ara le mot clé-nni, lbasmala, c'est d le chapitre-agi, surat Ttuba. Ɣer-iyi-tt-id. Alors, le verset 28, yenna-d Allah, a wigad Ma ulac aɣilif, yeɛni. Ad ak-d-iniɣ. Yenna-d Allah di Leqran, a wigad yumnen, ya ayyuha lmu'minun, inna, wigad ur nettamen ara ikafriwen, d nnajas. D acu i d nnajas? D leɛfunegga. L'impureté. Wagi d widak ur numin ara. Ur yeḍlim ara. Widak ur numin ara. Lkafirun, lmunafiqin, lkafirun, zzanadiqa, lmulḥidin, Voilà. D'accord, d'accord. Yenna-yak wigad-agi d nnajas. D acu i d nnajas? Am ara d-tiniḍ, ḥaca leqder-ik. Yenna-tt-id akka nnajas deg Leqran? L'aya 28 min surat Ttuba. Ad k-dduɣ di lebɣi. Ah, non. Ih, yella. Rǧu ad k-t-id-ɣreɣ akken iwata, i wakken ad as-d-tesleḍ, yerna ma tebɣiḍ, Wallah, wallah ar bɣiɣ. Ad k-t-id-ɣreɣ s taɛrabt, ad k-t-id-ɣreɣ s trumit. Ah, wackit ma d-yali umdan akkagi, ur t-iteffeɣ ara leɛqel, ad tt-id-yawi s Xaṭer nettḥewwis ad nefhem akk, am keččini, am nekkini, am yiyaḍ akk. Yerna ilaq ad teẓreḍ, a ṛṛay-iw, ur bɣiɣ ara ad ak-d-bedreɣ ayen iqebḥen, ayen icemten, bɣiɣ kan ad nemmeslay ɣef wayen nniḍen, ɣef wayen ad nessiweḍ ad nemmeslay, xas ulamma ad aɣ-d-sellen yergazen akked tilawin, mačči d ayen iqebḥen. Alors, surat Al-Anfal, teṭṭafar-itt-id surat Ttuba. Ɣer-iyi gawa ma tebɣiḍ. Amaziɣ yessen ad imeslay, ad iɣer taɛrabt. Alors, ya ayyuha. Ɣer-as-id amaziɣ s taɛrabt, vas-y. Parce que comme ssneɣ-tt kan, fiḥel ma tnudaḍ fell-as. Ini-k: يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Tfeḍḍel a gma. Qu'est-ce que ça veut dire ? Alors, s trumit yenna-k: Ô vous qui croyez, les associateurs ne sont qu'impureté, qu'ils ne s'approchent plus de la mosquée sacrée après cette année-ci. Et si vous redoutez une pénurie, Dieu vous enrichira, s'il veut, de par sa grâce, car Dieu est omniscient et sage. Wa tagi d l'aya 28. Allah, anida Allah ireggem-d, d netta i d aɣ-d-yefkan, acu imi ur numin ara s l'islam, ak-iqqar: يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس. S teqbaylit, a wigad yumnen. Bien sûr, ma yella tcerkeḍ keččini, isem-is akken i tcerkeḍ, tɛebdeḍ tafunast, niɣ, c'est normal. Wagi k-iqqar d nnajasun. Nnaǧas, ih. Ih. Tura keččini han teqqareḍ, keččini han teqqareḍ, wali, ça c'est correct. C'est correct, igerrez. Acu, kečč i d-yennan awal-agi ɣef tfunast, i keččini acu ay d-tenniḍ ɣef wagi? Ad twaliḍ d acu-t wagi? C'est une pierre. C'est une pierre noire. D aẓru aberkan. I kunwi acu txeddmem? Acu n wazal i yesɛa dinna ɣer-wen wagi? Ihendiyen, tafunast tesɛa azal ɣer-sen, yerna ur tt-ttɛebbiden ara, il est juste sacré. Mačči d... Tu me parles pas des Hindiens, parle-nous en tant que musulmans, tu mélanges pas les identités. Ṛṛay-iw, d kečč i d-yennan tafunast, belli c'est correct. Allah, sli-yi, sli-yi. Nettamen s Ṛebbi subḥanu. Donc, ad nuɣal s awal. Atan, c'est les Allemands, les Chinois, xdem ayen i k-iɛejben. Ṛṛay-iw. Wwḍen ar wayyur, wwḍen ar, isem-is akken, ar Mars, wwḍen qrib ad awḍen même, je sais pas où. Mais jamais ad xelqen lɛebd akken i t-id-ixleq Ṛebbi. Ṛṛay-iw. Il y a une puissance, a gma, wa. Il y a une puissance derrière ça. Ṛṛay-iw. Maɛṭub yenna-tt-id, yenna-yas, Sidi Ṛebbi d lqudra. Sel, sel-iyi tura, xaṭer llina mi d-tmeslayeḍ, tenniḍ-d kfiɣ-d awal-iw, ur k-d-gezmiɣ ara awal. Sel-iyi-d, sel-iyi-d. Semmeḥ-iyi a gma, suref-iyi. Mačči d nekkini i d-ibedren tifunasin, neɣ la nettmeslay ɣef Allah i d-yennan i yimdanen, d netta i d aɣ-d-yefkan acu, imi ur numin ara s lislam, isḍfer-aɣ-d taselquft belli nekkni d nnaǧasun, keččini ad teqqareḍ c'est correct. Terniḍ un argument nniḍen, teqqareḍ c'est correct, axaṭer ma ur numin ara yes-s, ma ur numin ara yes-s, ça veut dire on est à l'enfer. Arju, a ṛṛay-iw, arju qbel ad naweḍ ɣer dinna. Ad neqqim deg wayen i d-yettwabedren. Tenniḍ-d, mi d ak-d-nenna, tenniḍ-d c'est correct belli que Dieu traite des humains d'impureté, tenniḍ-d c'est correct, kečč i d-yernan, tenniḍ-d axaṭer yiwen ur nettamen ara yis, yiwen ad s-ixedmen acrik, tenniḍ-d am igaden i yettamnen tifunasin. Tura nekkini keččini han twalaḍ belli wigad-agi d nnajasun, c'est des gens impurs. Acu di l'islam, fi sadr l'islam, au cœur de l'islam, il y a ça. Oui. Il y a ça, on le voit tous les ans. Il y a des gens qui partent en pèlerinage pour faire des tours autour d'une pierre noire et l'embrasser, s'entretuer, hein, ttmerẓan, ttemyewwaten wway gar-asen i wakken ad ssudnen aẓru aberkan. Est-ce que c'est une pratique païenne ? Non, c'est quelque chose de divin. Ça, c'est pas dit dans le Coran déjà. Mais ça existe dans l'islam. Non, mais ça, c'est pas dit, ça, c'est des fanatiques. Parle-moi ce qui existe dans le Coran. Donc, on continue, on continue, on continue dans le Coran. Donc, ça, c'est des fanatiques. Nekkini ur ttamneɣ ara s les fanatiques. Ok, très bien. Arju kan, arju, arju kan, ad neqqim dagi, ad nwali, mais du moment il y a des... Wina ma yedhedren, ma tebɣiḍ kan ad tqenɛeḍ, qenɛeḍ s Leqran, ha? Mačči s قال الله، قال الرسول, neɣ قال إبراهيم, neɣ قال عيسى, neɣ, xaṭi, ur ttamneɣ ara. Ṣber kan cwiṭ a ṛṛay-iw, yerna mačči siwa kečč ara iṣebren, ula d atmaten ad aɣ-d-isellen. Ula d atmaten ad aɣ-d-isellen. Ahat txaqem akk-lli. Acu s ttawil? Ad nruḥ kan s ttawil. Xaṭi, il faut baser sur le Coran. Sur le Coran. Faut pas baser sur le hadith, ni hadith, non, c'est rien à voir. Ata, c'est le Coran, wali. Ata. Ata. D'accord. Ata. Arju amek akken, akka, il faut toujours être, ata. C'est les versets coraniques. Ata, c'est le Coran. C'est le Coran, ata. D'accord. Voilà, ad uɣaleɣ ɣer le verset-agi, ad nkemmel, ad neqqim di le verset-agi 28. Alors, donc, Allah imeslay-d i les croyants, yenna-yasen, et si vous redoutez une pénurie, est-ce que tzemreḍ keččini i yebbazin ɣef le Coran, est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ de quelle pénurie s'agit-il ? Bah, pénurie, peut-être, ça doit être un changement d'avis. Une pénurie, là, c'est une pénurie de lexṣaṣ, hein, ma yella kra tugadem. Lexṣaṣ. Axaṭer s-neqqar, إن خفتم عيلة. عيلة, c'est une pénurie. Ça peut être une pénurie de sucre, de sel, d'huile, d'épices, d'argent, hein, de bien. Oui, mais il faut me donner une phrase complète, hein. Et si vous redoutez une pénurie, Dieu vous enrichira, s'il veut, Inch'Allah, de par sa grâce. Voilà la phrase en entier. Ô vous qui croyez, les associateurs ne sont qu'impureté, qu'ils ne s'approchent plus de la Mecque sacrée, de la mosquée sacrée, après cette année-ci. Et si vous redoutez une pénurie, Dieu vous enrichira, s'il veut, de par sa grâce, car Dieu est omniscient et sage. Donc, je pense que t'as rien à dire là-dessus, de quoi il parle, de quoi il s'agit. Un petit peu, je suis un petit peu perdu en français, oui. Ulac fell-as, hana lexṣaṣ, belli lexṣaṣ, hadi, ma yella tugadem kra n lexṣaṣ, ur ttagadet, yella Ṛebbi ad ken-id-yerẓeq. Oui, yerẓeq-d, oui. Ikemmel wawal di le verset 29, anida i d-yenna, c'est un ordre, combattez, combattez ceux qui ne croient ni en Dieu, ni au jour dernier. Combattez, amek i tt-id-yenna, yeɛni, حاربهم؟ قاتلوا. Neɣ اقتلوهم؟ Mačči اقتلوهم, قاتلوهم, belli combattez-les. قاتلوهم, yak. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله. Ad kemmleɣ s taɛrabt neɣ s trumit? Kemmel kan s taɛrabt. D'accord. قاتلوا, combattez, الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Ad k-d-nessefhem neɣ tfehmeḍ? Je suis perdu là. Ad k-d-ɛawdeɣ s trumit. Alors, le verset 29, il dit : Combattez ceux qui ne croient ni en Dieu, ni au jour dernier, qui n'interdisent pas ce que Dieu et son messager ont interdit, et qui ne professent pas la religion de la vérité parmi ceux qui ont reçu le livre, jusqu'à ce qu'ils versent la capitation par leurs propres mains après s'être humiliés. Ma yella ur tefhimeḍ ara, ad k-d-nessefhem s teqbaylit. Donc, si je comprends, le Coran là, il est basé juste à cette époque-là. Mačči à notre époque. Neɣ xaṭi a gma? Je sais pas, c'est adressé à qui ? C'est adressé à qui ? À toute l'humanité, à toute l'humanité, hein, tout temps, tout lieu. À toute l'humanité, hein. À toute l'humanité, tout temps, hein, tout lieu. Putain. Ça, je comprends pas, moi. Donc, ṛṛay-iw, ad iniɣ, t'as pas encore fini ta recherche. Exact. Maɛlic, ad s-d-nefk yiwet l'aya, balak ad nsel acu d ṛṛay-is. Ama d keččini, ama d aferciḍ, ama d Maziɣ, init-as-d l'ayat lqur'aniya, imi ṛṛay-iw iḥemmel, yebɣa kan Leqran. D tamecṭuḥt kan, yenna-ak Ṛebbi deg wawal-is: وإن خفتم نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Ay ihedder i yergazen. Ad sen-iqqar, celles dont vous craignez la désobéissance, exhortez-les, éloignez-vous du lit et frappez-les. Tfehmeḍ tagi neɣ ad k-tt-id-nessefhem s teqbaylit? S teqbaylit. S teqbaylit, yenna-yasen-d Ṛebbi i yergazen, anda tkukram tameṭṭut-nwen ad Amaziɣ, ad tt-id-iniɣ s teqbaylit. Ini-tt-id, ini-tt-id. Alors, ṛṛay-iw, yenna-yas-d Allah, yenna-d Allah i yinselmen s teqbaylit, yenna-yasen-d, yenna-yawen-d, suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt. Belli keččini, ṛṛay-iw, tameṭṭut-ik ad tettwabder s wayen yelhan, ad k-iqqar Allah, suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt, ma tugadeḍ seg-s kra. Deg wusu, ḍerref iman-ik fell-as, ɛzel-itt, ur tt-ttsikksi ara. Ma d tiɣrit, xas wwet-itt, udem-is ur t-jerreḥ ara. Ma d tiɣrit, xas wwet-itt, iɣes-is ur t-ttruẓu ara. Oh là là là. Tanemmirt-ik. Ahan s teqbaylit. Oui, Fehmeɣ-tt-id vraiment. Yenna-yas-d Allah, yenna-yak-d keččini yellan d ineslem, ṛṛay-iw, yenna-yak-d Allah di Leqran, yenna-yak-d, ak-d-yettmeslay ɣef tmeṭṭut-ik, yenna-yak suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt, ma tugadeḍ, ma tugadeḍ, wagi ma tugadeḍ seg-s kra, deg wusu, ḍerref iman-ik fell-as, ɛzel-itt, ur tt-snabi ara, ur tt-siksi ara. Ak-iqqar ma yella d tiɣrit, ma yella d tiyita, yenna-k iqqar tiɣrit xas wwet-itt, udem-is neɣ iɣes-is ur t-jerreḥ ara neɣ ur t-ttruẓu ara. Belli ur tt-kkat ara s udem-is, yerna ur tt-kkat ara amek ara tt-tjerḥeḍ, neɣ ur tt-kkat ara amek ara terẓeḍ iɣes-is. Ma yella ad tt-tewteḍ s tɣeggaḍt, s waggus neɣ s tagust, imi ur tt-tjerḥeḍ ara, yerna ur tettruẓuḍ ara iɣes-is. C'est l'amour sauvage. Eh ben, ṛṛay-iw, c'est toi qui as voulu te baser que sur des versets coraniques. Bah oui, eh ben là, tu es bien servi. Yella gma-tneɣ Aferciḍ. Bɣiɣ ad tfehmeḍ yiwet lḥaǧa nniḍen daɛni, ma ulac aɣilif. Ulac, ama d nekk, ama d atmaten yellan dagi. Xaṭer nekkini, wellah, ara ḥeṣleɣ, atan yettawi ubeḥri gauche droite. Ulac fell-as, ulac fell-as. Lisra u Lmiɛraǧ. Oui. Sefhem-iyi-d tayi Lisra, est-ce que texisti neɣ xaṭi? Ar wigad-agi, ɣer sin selmen, ar lɛulama n ddin, tettwabeggen belli d ṣṣeḥ teḍra-d. Teḍra-d? Teḍra-d. Ma yella tuɣaleḍ s acu yuran aberkan ɣef ucebḥan, teḍra-d. Atan zemreɣ tura d umatu ad ak-tt-id-ssiwleɣ syagi. Ruḥ, vas-y, leɛnaya-k. Acu kan, gma-tneɣ Aferciḍ yesɛa yiwet n l'aya lqur'aniya, yebɣa ad ak-tt-id-yini, daɣen Maziɣ, ad iniɣ yesɛa tayeḍnin, yebɣa ad ak-tt-id-yini, yerna ad ak-tt-id-yessefhem. Nekkini ad d-heggiɣ iman-iw ad ak-d-ɣreɣ cwiṭ si lmiɛraǧ-agi, ulac ugur. Tanemmirt-ik. Ok, ok, ad sɛiɣ nekkini dagi, tanemmirt-ik ay Agawa. Bɣiɣ ad s-d-iniɣ i gma-tneɣ, isem-is akkagi? Ṛṛay-iw. Ṛṛay-iw. Tella surat Teḥrim. Teḥrim. Teḥrim, Teḥrim, Teḥrim. Ah, Teḥrim. Surat Teḥrim 12. L'interdiction. L'interdiction. Teḥrim, oui. D acu i yeqqar Ṛebbi deg wawal-is? Yenna-k: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا. Est-ce que yeɛni tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ d acu lmeɛna-s? ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه. Est-ce que teẓriḍ d acu lmeɛna-s فرجها ونفخنا فيه? D acu lmeɛna-s فرجها? S teqbaylit kan akka. Oui, bah, peut-être d Ṛebbi subḥanu i s-d-ixedmen miracle. Tura mačči f le miracle ara nehder, ara nehder f awal-agi, tenniḍ-d awi-d la phrase, aha, nekk ad d-ameslay Ṛebbi, yenna-k: ومريم بنت عمران, yelli-s n, yenna-k, Meryem, yelli-s n Ɛemran, i iḥeṣnen. Ma d i iḥeṣnen, ccɣel tḥerrez فرجها, lferǧ-agi s taɛrabt, deg wayen d-nniɣ s teqbaylit, ulac wa yeqqimen, ulac wa yeqqimen daxel. Fehmeɣ-t-id, fehmeɣ-t-id, فرجها. Safi, Ṛebbi yettmeslay, ma d-nniɣ lferǧ, c'est le vagin. Ma d-nniɣ lferǧ, c'est le vagin. Est-ce que Ṛebbi yettmeslay s imeslayen am wigi? Tura akka i d-nniɣ s teqbaylit, ulac wa yeqqimen daxel-agi. Iwa, ccɣel. Ṛebbi i iḥeṣnen. Ṛebbi subḥanu, ihḍer-d f kullec, ihḍer-d f lferǧ, ihḍer-d f uferruq, ihḍer-d f lwuḍu, ihḍer-d. Maɛlic, est-ce que yeɛni l'aya-agi, surat Teḥrim, l'aya 12, ad tt-id-terreḍ tura kečč deg uxxam, ad tafeḍ tamɣart-nni ur tt-tfehhem ara, ad k-tini ay amɣar, sefhem-aneɣ-tt-id s teqbaylit. Est-ce que tzemreḍ ad tt-id-tesfehmeḍ akkagi s teqbaylit, lferǧ-nni? I tɣelḍeḍ ara. Yeqbeḥ. Yeqbeḥ. Hada yeggugma. Yeqbeḥ, ur yettwabdar ara ɣer-neɣ di Hada yeggugma. Ulamek i zmireɣ ara ad d-iniɣ akken i lferǧ, s teqbaylit. Ccix n lǧameɛ ur yezmir ara ad t-id-yini deg umikru s teqbaylit, belli Ṛebbi isuḍ ɣer lferǧ n Meryem, amek ad d-tiniḍ awal-nni n lferǧ s teqbaylit? Yella akka deg Leqran? Ih, atan d l'aya lqur'aniya i d ak-d-yefka, c'est l'interdiction, le chapitre de l'interdiction, surat Teḥrim. Non, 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 ça se fait pas, alors. Tanemmirt a ṛṛay-iw, tanemmirt i kečč i d-yulin ar ɣur-i. Ad ssutreɣ deg-k, ulac ad ssutreɣ deg-k a ṛṛay-iw. Ḥuddu, ḥuddu. Mazal ur yi-d-tfehmeḍ ara f Lisra u Lmiɛraǧ-nni. Lisra u Lmiɛraǧ, ad ak-t-id-iniɣ. Alors, le voyage. Leɛni, aḥeqq Rebbi ad d-wexnis. Tura ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ s usu, ad theggiḍ iman-ik s usu, ad tqeɛdeḍ asummet, ad ak-tt-id-ssiwleɣ, am akken ad tt-id-tessiwleḍ i uqrur amecṭuḥ ad yeṭṭes. Ḥeqq Rebbi ara aql-in debout. Macahu. Debout, ama deg lxedma. Macahu. Ihi ass-n deg wussan d Rebbi, tamacahut ad teḍbeɛ am saru, ad tiɣzif, am Sibawu. En plus, tumneḍ-iyi s keččini daɣen. Alors, le messager d'Allah fut transporté de nuit avec son corps, pas seulement en esprit. La prière devant les autres prophètes. Avant cela, il attacha le Bouraq à l'anneau de la porte du temple de Jérusalem. Qu'il effectua sur le Bouraq, le prophète fut accompagné par l'ange Gabriel. Puis, dans la même nuit, il fut élevé de Jérusalem au ciel de ce monde. Gabriel demanda alors à ce que la porte du ciel soit ouverte à Mohammed, ce qui fut fait. Là, le messager vit Adam, le père de l'humanité, qu'il salua. Adam répondit à son salut avant de l'accueillir chaleureusement et de reconnaître sa mission prophétique. Allah lui fit voir les esprits des bienheureux sur la droite d'Adam et les esprits des réprouvés sur sa gauche. Puis, il fut élevé au second ciel où il vit Jésus, puis au troisième ciel où il vit Joseph, puis au quatrième ciel où il vit Idriss, puis au cinquième ciel où il vit Aaron, puis au sixième où il rencontra Moïse. Lorsque Mohammed dépassa Moïse, celui-ci pleura, belli Moussa ay yettru. Pour quelle raison pleures-tu ? I d as-d-yenna Rebbi. Lui fut-il demandé. Il répondit : à cause de cet homme qui fut suscité aux hommes après moi, mais dont la nation entrera en plus grand nombre au paradis que la mienne. Belli la sienne, tagi n wudayen. Il fut ensuite élevé au septième ciel, où il rencontra Abraham. Puis il fut élevé au lotus de la limite, Sadrat al-Muntaha. Lui fut montré ensuite la maison fréquentée, Al-Bayt al-Ma'mour. Puis il fut élevé auprès d'Allah, le fier, dont il s'approcha au point d'être à une distance égale à la longueur de deux arcs, voire plus près encore. Là, le Seigneur révéla à son serviteur ce qu'il voulut. En outre, Allah lui imposa la prière. De retour, il passa devant Moïse, qui lui demanda : Qu'est-ce qui te fut imposé ? 50 prières, répondit Mohammed. Moïse lui dit alors : Ta nation n'en sera pas capable. Retourne auprès de ton Seigneur et réclame-lui un allègement pour ta nation. Le messager d'Allah se tourna alors vers Gabriel, comme s'il lui demandait son avis. Gabriel lui indiqua qu'il pouvait le faire s'il le désirait. Puis il éleva le prophète jusqu'au Seigneur, le fier, qui se trouvait à sa place. Cette version du récit du voyage nocturne est rapportée par Al-Bukhari dans son Sahih. Selon certaines versions, Allah allégea de 10 prières celles imposées au départ. Mohammed redescendit alors et, passant devant Moïse, l'en informa. Moïse lui répéta : Retourne auprès de ton Seigneur et réclame-lui un allègement. Le messager d'Allah ne cessa alors de monter et descendre entre Moïse et Allah, le Très-Haut et Fier, béni soit-il, si bien que seules cinq prières quotidiennes furent finalement prescrites aux musulmans. Moïse lui recommanda de retourner réclamer un allègement, mais Mohammed lui répondit : J'ai honte maintenant de demander à mon Seigneur. D'ailleurs, j'accepte et me soumets. En partant, il entendit une voix dire : J'ai imposé cette obligation et j'ai accordé un allègement à mes serviteurs. Le prophète, au cours de ce voyage, a-t-il vu ou non son Seigneur ? Les compagnons ont eu des avis divergents sur cette question. Il est ainsi rapporté de source sûre qu'Ibn Abbas a dit que le prophète avait vu son Seigneur. Il est également établi qu'Ibn Abbas a dit : il l'a vu par son cœur. En revanche, il est rapporté de source sûre que Aïcha et Ibn Mas'ud réfutaient l'affirmation selon laquelle Mohammed avait vu son Seigneur. Aïcha et Ibn Mas'ud expliquaient que les paroles « il l'a bien vu » lors d'une autre descente se rapportaient à Gabriel. Atan ṛṛay-iw, sawleɣ-ak tamacahut. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a gma, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik keččini. Ad nerr awal i watmaten, ama d Aferciḍ, ama d Maziɣ, ama d Aksayl. Atan wawal ɣer-wen, ay aytma. Franchement, teɣriḍ, ha? Atan tektabin ṛṛay-iw, أمهات الكتب، الكتب الإسلامية, tiktabin n tineslemt, ata dagi deg uxxam-iw, j'ai toute une bibliothèque, elle est là devant tes yeux. Sɛeddi awal i Mario, Ah oui, ah oui, Mario. Azul a Mario. Azul. Ansuf yes-k, azul keččini. Azul. Ça va, Gawa? Ngerrez a Mario, i kečči tgerrzeḍ? Tajmilt i bab n tudert, ihi. Kif kif nawweḍ ar tajmilt n Rebbi. Ihi, nekkni aql-aɣ ad aɣ-d-tsel. Ay Agawa, ad d-selleɣ. Ad ak-d-selleɣ akkagi, oui. Voilà. Aqur'ani-agi, ṛṛay-iw, d aqur'ani. Ad k-d-yettmeslay ɣef lkiyali. Zik-nni, asmi akkenni, la bibliothèque-nni ttɛeddin, ur tt-nessin ara. Sɛeddayen-tt. Ɛli Lkiyali. Ɛli Menṣur. Ɛli Menṣur Lkiyali waqil, c'est ça? Eh. Tura asmi akka kumaṣat ad tfeṭḥet ssira nnabawiya, ssunna, yakk laḥadit, setḥan yis-s, bɣan ad tt-sxerben. Wallah, ma hedreɣ f ssunna, jamais ttamneɣ s ssunna, jamais ttamneɣ s laḥadit, ttamneɣ ḥaca s Leqran. Ṛṛay-iw, anef-as ad yekfu, tikti ad yekfu. Xaṭi, bac ad s-iniɣ kan, yeɛni. Tanemmirt, tanemmirt, anef-as. Sliɣ-ak-n, sliɣ-ak-n, ay argaz lɛali. Lqur'an bla ssunna ur ileḥḥu ara, xaṭer llan asbab n nnuzul. Di ssira nnabawiya akk i llan wigi. Ad leḥya kan isetḥam yernu ur tesɛi, tu n'as rien à voir la kečč akked Leqran, la kečč akked laḥadit. Ay ayen i k-d-teqqar a baba, baba, baba. Ṣafi tuɣalem d iqur'aniyen, tsetḥam s ssira nnabawiya. D ayagi i yellan, bɣiɣ ad s-d-rnuɣ kan une anecdote i Ugawa, xaṭer nekkni nemyussan. Ini-d. Ad tt-id-rnuɣ ad tt-yemmarki ɣef Ccix Kiki. Ini-d. Ad d-tesleḍ ay Agawa. Ad k-d-selleɣ, oui, ini-d. Ah, ad k-tt-id-rnuɣ, ad k-teɛǧeb. Axaṭer tweṣṣaḍ-aɣ-d yiwwas deg xedmeɣ-tt. Tweṣṣaḍ-d ɣef Buyezri, yukan ad t-id-temmagrem di la Grande Rue, ikk-d deffir-s, in-as Agawa. Akka. Ad ineggez. Akka, nniɣ-awen-d akka yiwet tikkelt, d tidet. Akka, neɣ. Mmugreɣ-d Ccix Kiki deg yiwet n lǧanaza dinna ɣer-neɣ. Akka, une personnalité, ad fell-as talwit i yiɣsan-is. Nemlal-d dinna, lliɣ akka akked kra n imeddukal akka yakk Lwennas et tout. Bon, setḥaɣ mi t-id-walaɣ, ugadeɣ ad ttwabexṣen, jebdeɣ-d iman-iw, kerwaziɣ-t-id ɣef tewwurt n lǧameɛ-nni, yernu tessneḍ-tt kečč. Akken i t-id-kerwaziɣ kan, iɛedda deffir-i, nniɣ-as: "Agawa, ḥeqq baba-k akked jeddi-k." Ar ineggez s igenni. Ifrawes. Ah, tella la, acu i d-yeɛqil ara. Ṣafi, neqqa, nekki la ken-ǧǧiɣ, ad wen-ǧǧeɣ iqur'aniyen-agi kan, ils n'ont rien à voir, setḥan akk s ddin-nsen. C'est le début de la fin. Ḥader iman-ik ay Agawa, akked ciṭ n yedmaren n uweṭṭuf. Ad k-iḥemmel wayen ilhan, tanemmirt. Aya. Tanemmirt, a Mario. Tanemmirt i nitni. Tanemmirt i nitni, tanemmirt a Mario, tanemmirt i keččini. Ḥader iman-ik, ruḥ di lehna. Tanemmirt, awi talwit yid-k. Atan wawal ɣer-wen, ay aytma, ma yella kra tebɣam ad t-id-tinim. Agawa. Oui. Bon, ẓriɣ ma ad ay-tefkeḍ awal kan akka rapidement. Ini-d, win yebɣan deg-wen ad d-yini. Bon, Samir-agi n Ahwawi, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, ali-d, au lieu ad thedreḍ deg les commentaires, ad txedmeḍ, cuf, ayen ad txedmeḍ, c'est-à-dire ad txedmeḍ argaz deg les commentaires, lukan ad d-taliḍ sufella-agi, ad tfakeḍ awal, kečč ad teṣfeḍ, nekkni ad tt-nefru. Meqqar ad d-taliḍ ad ɣ-tfehmeḍ, ad nekkes ssina. Ma d gma-tneɣ, ṛṛay-iw, bɣiɣ ad as-d-fkeɣ l'aya lkarima. L'aya lkarima, parce que xaṭer nekk-id apparemment netta ẓriɣ belli mačči d aciɛi, mačči d asunni. Tagi sûr et certain. Donc, yettamen kan s Lqur'an. Yax akka ṛṛay-iw, ur ɣliṭeɣ ara. Xaṭi, sûr. Tanemmirt. Donc, mi tettamneḍ s Lqur'an Lkarim, Enfin, ɛla kulli ḥal, ẓriɣ belli qu'apparemment, waqila mazal ur texdimeḍ ara mliḥ les recherches n dagla-k, mais y a pas de souci. Nekkni nebɣa ad k-d-nefk kan akkagi, neqqar s taɛrabt ḥawṣala. Nekkni ad k-d-nefk kan akkagi, en général, une idée, umbeɛd keččini, umbeɛd, ma tebɣiḍ ad tkunsuntriḍ, neɣ tebɣiḍ ad txedmeḍ les recherches n dagla-k, bah, c'est encore mieux. Donc, tella yiwet l'aya anda i d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ini-k, فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. Ur ẓriɣ ara ma tessneḍ l'aya-agi, neɣ tesɛiḍ cwiṭ akkagi, neɣ au moins une idée fell-as, neɣ ur tesɛiḍ ara. Parce que non, pas du tout. Ok, très bien. Ur ɛlimeɣ ara ma teẓriḍ belli ucbiḥ n Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yuɣ tameṭṭut n mmi-s. Ur ɛlimeɣ ara ma tesɛiḍ akkagi neɣ lexbar. Tameṭṭut n mmi-s? Tameṭṭut n mmi-s, par l'adoption. Akken ad nili, yeɛni, plus précis. Twalaḍ a gma, donc c'est pour ça i k-d-nniɣ keččini, peut-être mazal j'ai 53 ans, almi d ass i tt-sliɣ. Allah ibarek. Donc, c'est pour ça i k-d-nniɣ a gma, peut-être mazal ur tfukeḍ ara les recherches n dagla-k, c'est pour ça, ur nebɣi ad k-d-nefk aṭas. Ad k-d-nefk kan akkagi, au moins, ad k-d-nefk kan akka رؤوس الأقلام, umbeɛd kečč, à vous de chercher, de faire tes recherches, afin de découvrir dinuna lḥanif. Parce que xaṭer akka d nekkni i d-yulin akka ar dagi teṭṭalayeḍ akka, ɣran mliḥ tineslemt, c'est-à-dire mačči d lewhi kan akka i sɛan, mačči une idée. S lɛezza i d-uliɣ ar ɣur-wen, mačči. Akka, ẓer, ula nekkni aql-aɣ nsers-ik sufella uqerray-nneɣ akken nsers. Ça fait un grand plaisir. Mais d acu kan, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ belli nekkni, lukan ur nessin ara ccɣel-agi, yiwen am nekki ur ssineɣ ara ccɣel-agi, jamais de la vie ad d-aliɣ ar dagi. Parce que ad d-aliɣ, ad d-yali yiwen nniḍen, ad iyi-ṣeɛṣeɛ, ad ṣeɛṣeɛ, ad ttaḍsan fell-i lɛibad. Donc, nekkini ur ttaliɣ ara ma ur ssineɣ ara lḥaǧa. Donc, am ugawa-agi teṭṭalayeḍ akka, neɣ am Mayzin, neɣ aferciḍ-agi, aɛudu billah, igagi d lkufar, igagi ɣran mliḥ tadyanit. Donc, c'est pour ça i k-d-qqaren akka akkit, ttawin-ak-t-id s les sources, ttawin-ak-t-id daxel Lqur'an, parce que xaṭer nekk d keččini, mi d-tuliḍ, akken i k-d-sliɣ dagi, deg ṣṣbeḥ tabaɛeɣ-k, ttmuzguteɣ-ak-d, tenniḍ-d belli nekkini ur ttamneɣ ara s laḥadit, parce que d lekdeb, ur ttamneɣ ara s ssunna, ttamneɣ kan s wawal n Ṛebbi ɛazza wa jall. Donc, igad-agi i k-d-fkan akkagi, ama am uferciḍ-agi, neɣ am Mayzin, neɣ agawa-agi, fkan-ak-d akk layat, i lliɣ ula nekk gar-asen, fkiɣ-ak-d ula nekk d laya, teqqareḍ ur tt-ssineɣ ara. Laya-agi, neɣ ad k-tt-id-sfehmeɣ kan akkagi, neɣ en 10 secondes, laya-agi, neɣ ucbiḥ n Nnbi, ur d-qqareɣ ara ass-nni d as-d-ɛǧeb, maɛlic, ad d-ttalin lɛibad ad k-inin ḍɛifa. Ucbiḥ n Nnbi, ass-nni i yebɣa ad yaɣ tameṭṭut n mmi-s-agi, neɣ yebra-yas-d mmi-s, imu qqaren Zayd, mmi-s par l'adoption, bittabanni, yebra-yas-d, iceggeɛ-it netta. Kkes awal-ik s lɛezza, yeɛni, ha? Maɛlic, parce que bɣiɣ ad kemmleɣ did-k laya-yi. Normalement, yesɛa Rasul, yesɛa yiwen n mmi-s yemmut. Winna, voilà, ki ɛad tudreḍ mmi-s-agi yemmuten akka. Maɛlic, ad iyi-d-tiniḍ isem-is yemma-s? Ad ẓreɣ ma tessneḍ yemma-s? Mačči Zineb, non. Tura ad k-d-iniɣ isem-is yemma-s, ulac aɣilif. Vas-y, vas-y. Yemma-s, qqaren-as Maria Lqubṭiya. Maria Lqubṭiya-agi-na, teẓriḍ belli mačči d tameṭṭut n Ṛṛasul, yeɛni akken i k-id-cukkiɣ s leɛqel kan. Tagi mačči d tameṭṭut n Ṛṛasul, ur tt-yuɣ ara, ixeddem kan yid-s tuzuft, ixeddem tuzuft yis-s, normalement, bɣiɣ ad t-id-iniɣ s wawal nniḍen. Est-ce que tella deg Leqran? Est-ce que tella deg Leqran? Bien sûr, tella deg Leqran. Yudder-itt-id Ṛebbi subḥanu deg Leqran? Yudder-itt-id, ur tt-id-isemma war isem-is. Parce que deg Leqran complet, yella yiwen yisem. Yella isem. Donc, iḥerref akk Leqran, ihi. Tura kečč, c'est à vous de voir, ur k-d-qqareɣ mḥerref, ur k-d-qqareɣ iṣeḥḥa. Tura kečč xdem les recherches n dagla-k, ruḥ-d ar dagi, efk-d les arguments qwan kter n wigi i k-d-nettak akka. Parce que nekkni nettak-ak-d bilmaṣdar i k-d-nettak. Nettak-d leḥwayeǧ ṣeḥḥant, tigagi inselmen fukken lehdur fell-as, ur mxalafen ara fell-asent. Am Docteur Ali Mansour Lkayali, zemreɣ ad k-d-iniɣ, les conférences n dagla-s, chaque fois d-ixdem la conférence, s lɛasel ma d 10 tikkal. Tellement ḥemmleɣ lehdur-is. Lɛali-ten. Mais malheureusement, Docteur Ali Lkayali-nni, il a remis en cause l'islam tout entier. Parce que xaṭer nekk d netta, yenna-yas i Allah ɛazza wa jall, d Muḥemmed, d ṣṣaḥaba, d ttabiɛin, d lɛulama, uɣalet de côté, nekk aql-i nekk i ifehmen ddin, aql-i wwiɣ-awen ddin, awen-d amek ad tfehmem. Anda i k-d-yenna qatilu, ula lmeɛna-s mačči d timenɣiwt. Anda i k-d-yenna qaṭɛ rriqab, mačči d qaṭɛ rriqab, qaṭɛ l-aydi, ini-k lmeɛna-s ila, tfehmeḍ-iyi-d? Winna, lqabr et tout ça. Winna a gma, winna a gma, et pour votre information, winna kefrent akk Ahl Sunna wal Jamaɛa. Akk lmadahib n Ahl Sunna wal Jamaɛa kefrent deg A alma d Z, anda i d-yenna ulac ɛadab lqabr, aṭas n temsal, anda i d-yenna ulac l'Isra u lmiɛraǧ, igad-agi, winna d lkafer. Winna fukken lehdur fell-as inselmen. Lukan ad tettwaṭebbeq azekka ccariɛa, winna ad t-id-awin sur la place publique, yeṭṭir rasu. Tfehmeḍ-iyi-d a gma? Donc, winna yewwi-d tineslemt tajdiṭ, ddin ajdid winna. Ur t-issin ara Muḥemmed. Mačči ṣṣaḥaba d Muḥemmed, mačči f ddin-nni i llan. Tfehmeḍ-iyi-d a gma? Donc, c'est pour ça, keččini tuliḍ, teqqareḍ-aɣ-d f Leqran, nekkni nettak-ak-d layat, Leqran, ayat bayinat min ddikr lḥakim. Nekkni nettak-ak-d laya-agi-na. Tanemmirt, tanemmirt a gma. Ṛṛay-iw, je pense, nerra-yak-d tiririt ɣef isteqsiyen-inek, ad teǧǧeḍ nnuba i wiyaḍ, ad ak-iniɣ tanemmirt. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Tanemmirt i kečč i d-yulin, ad k-iḥemmel wayen yelhan, ad d-isteqsi fell-ak. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, tanemmirt-nwen. Ama d kečč, ama d tawacult-ik, tanemmirt a ṛṛay-iw. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i kečč i d-isfeqden, tanemmirt.